Magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na pole ko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu te ko genne'ni 40, sitongenna engkana wali okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Nah, iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de'ni risseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana, alena keluargata, anatta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa'ni tae mata. Iyako warahmah, de'na gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, pammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa napura akad nikah, iya de'pa napura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing de nabbarebba arona, namo kalima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akka'na istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi, sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko tome matinro sibawa ko tome massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne, niatna minonroi. Tania niatna jenne, niatna sebelum majjenne. Iyako niatna jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako niatna jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mate syahid. Ko to me matinro na to majjenne. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenneki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk, karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangngi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada mui. Tetap sirupami. Ya, tau? Jadi, aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatin di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatinnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman. Salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu, dia membahas, engka nabahas okkoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ku lalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah pada saat ijab kabul dalam pernikahan dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai siba aroane, magi manyanya mana aroanewe. Itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Ya, ko menontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi matu ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana. Iya nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulai ni. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahasi embel-embelna lao monri, bettuangenna yang pokokna na, yang pokokna, mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai kata pala mero na upau itu kama bicara ogi, idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Nasaba iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Saba de nisseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. De ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Laikkana Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulu e." Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa, "Iya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Laiunu maneng ero 40, ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, mamu munui Puang. De na tu gaga mateppa ko munui, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang makko tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre simanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makko itu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladde leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudangi ko tu takkajanna make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko jodong raka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja, termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Iya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, iya ko massahada, tasambung. Jadi, itu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkuae, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ga ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media, surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkeda bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe, utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahangi tongeng iyaro. Kemudian, Iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkedaka iyaro siga talia aja nanaroni musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut de mulengngi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengngi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangngi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappa isuro bacai, engka gape agaga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawaji 10.000, naisahkan ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya menenda, na purani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka kabara pura yelli ni pura makan maku mani makan. Dena gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Sering diwenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakawing. Makkedani, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini, apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba di kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, de na marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambu topa. Dena madde ko dena sisambu, sidi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dega wedding antarana itu. Pada itu bottingi ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. Dena na malampe, kalau terima ni agar Pak Imam. Iya ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. Dena namelo jaji, iya banna tu, tappoda bani makkeda pake bawani utarima gara Pu Imam. Selesai. Dena mareppa. Walai ko memang bicara ogi. Asyhadu an la ilaha illallah. Wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala. Bekko patu. Ah, kawekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongkokna imonri katoni. Magai ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko anak kami kasih tongan anak ko masigi ini apa ganggu. Pura pi pakawing ko masigi na pertama mabbarakka tuh. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tau e ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga senno-senno, makanya ya tugi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunraina mattaneng. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalao galungnge de issangngi. To kan de issang mattanangnge. Laomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta narubah carana rae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma yako sahabat massikkiri, makko bawang makko. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokkoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, engka matu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Dia bangun. Iya. Iya, bangmoro tellu, iya, kutulle ini, iya, tu de nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko koi massumaga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge, de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama makkibawa palla de nikabbi pahang. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo mi denre padi kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahami ero. Makanya macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu. Iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, mekala bolana iya nupodangi lettu pi matu nipodang. Tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engka na ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iyo tu sulla yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monri. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokko ma WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Iya. On the way. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama. Istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja nang lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama lagu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi siseleng. Bahaya ko siseleng. Iyana siseleng tu manrasai. Yako anggung di ruang tamu, di anu, anggung di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gasi di kasur, nappa lolo lima laha, kata maka bisa, maka bisa, mappa di mana? Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang tau tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang tau tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Kita ni gare ko de talengi madari tetane meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galu, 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 galu. Hanya de na musulon masa salon manu. Madari lalo de bette. Kopi ga yakki buarangi pateng. Nah, de, magi engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng ide aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Ede, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkukua menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talebirang. Makanya di aroane macca tokki, takabbi mana karama meki lo umrah gratis. Tapi dah. Kurang akkaletto. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaitta ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe, di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Iki asa napala mana mega, mega manre mana sa kami tenro keres ko kare kami tu pada ko kami tu pada paci pisai ko. Kami tu pakada ko dolo ko macekke pala ko mawari deni katu kalau ko kamu lo wala ko itu pernah mengarra ya ko dia udah lo mali dulu beli boleh ko rapi mata dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui penne pincangnge makai mana ballo ki laleng mane penne palastik na panreng lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala siaga karokko e. Tupperware ni passu, nangkai penne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Deto gaga ko penra ko melu kampungku mah. Ya kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulna menarik hati apa makanya. Okkoni itu kesitonganna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai, itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de' nipake. Itu yang bahaya. Nengka panne, Pak, makkeda mappabotting pi dipassu. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja nipassu, reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo ga ku mella engka maneng ilalang lamarina pan piripa cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makanya gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu. Gaga nasappa nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinro. Enri monro dina, tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki kirigella temorako kalabbo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namo nalekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularakta bawangi lakkaita. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikantong todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramahna Gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca Gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa tuiji, tuita tanja'na tu ampai makkeda Gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppakka makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Nah, cuma nasubbumi Gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makalasi-lasi. Ya nengka tau bukku ingatna de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya poddangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu mua teppari. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung, langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna nopodang. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Syekh Nur. Gurutta Syekh Nur Rampe, Pak, de missengngi tatalitiwi gare. Makkeda iya koroanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaki cewi. Ciddi ada mupodangi talluna parewakakko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak ada makkono pada udah makalae. Tapi engka kanjana. Engka kanjana makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, Bu, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang yang mana. Ada nama-nama itu, aroane makotong, kato pitu tosi tu koroane aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang yang mana. Jadi sitongenna ukitu parellu tissang. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre maccurita bunga-bunga macam ne sangi sali sapa de sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge dega passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, tapodanni lakkaitta makkeda, aga wakkibuarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, iya aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makkunru tongeng. Itu penting. Jadi harus tes. Kemudian kecil perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tau diopaccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne, to malana wae okko lima abiota, nibolorengngi, boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa doccili aja na tabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi ya harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan. Aja lalo Nabitta mandi telanjang di dalam, di kapan pun, di mana pun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin, yaitu WC we." Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makkatai mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makkatai mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palaenna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de naweddingi palla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahami to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Maka pekko ni engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko misaloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebih mo dua kulla, sani, anne bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Nampa timba rica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura dio paccing, ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena dio paccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iya tu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokki itu. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antarai laloi sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Ini harus disengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao-laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi, penyakit ayam. Ya, ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya, ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya, ko idi makkedaki di sai-sai manuka ku bicara ogi. Tau manukangi. Tau manukangi ya, istilahnya saya nggak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami sai-sai manukang. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus dissengi. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi, ya, ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru apa tasawuf. Ya, ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita maladde, takagumi, tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacangi mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal, ila ruhi. Kalau masih hidup, wa khususan ila Syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 bulan, 2 bulan. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru Saini yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi, kutu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu kutu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingngerrang ri wettu manyamemmu, wingngerrakko ri wettu masussamu. Makkeda to matotta riolo, angillauko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu loi millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tatarukki ase'na datta. Tenre. Nappa idi aroane tapattulakkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okki tu tilo, tapi leppangngi. Aja tapatterru ya. Nah, itu paddoangengnge pa'loppang, de' bisa nanti. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna ise'na lino. Itu kosong itu. Taliseri ya. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kunitu illau agamana. Jadi, fid dunya hasanah, maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iya tu tana. Kemudian, wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu ise'na paddoangeng itu. Tapahammu kira-kira? Tapahammu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangngi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De meto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya dassima. Iya tu aroanewe namanya dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de mi nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Engka meto tu tau, Pak, de je esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na ganjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppo itu, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu, nasimpoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Hadis itu. Itu napake te mabbukka ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas sibaca. Kada kamani qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, aja pa tapalettu akkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atterubani tama. Aja to leppang ko tetto makko mataha ko pintu de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya, ko dena iyaro tapake, engka, tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoang dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng ini. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda, usahakangngi Juma mujokka, tanggal sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Icicapi pakkoling. Allahummakfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya haram. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Jumat ita baca. Weddingngi baca ko ele, weddingngi baca sebelum sholat Jumat, weddingngi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini dia upake. Jadi, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco' itu ko yapala, ko de' niapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappai maponco'-ponco' ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau, Pak, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa ele bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga ulemmi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, isseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa naburai itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi, kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu, langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya ki patama ni lima makko untuk male itu ya panubba ya itu, dan itu sudah diteliti di Jepang bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tandai ya tu ilala ko Istilahnya, liur mi iyatu, kongka ko tilala, tapi mepi male nengkan mubba ya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak, iya mato tu ipake, cuma engka mi aya'na. Kongka tau polo, Pak, iya tu napake. Cappa'na bang tau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappai sappurureng. Iya kongka wuttu mangilu-ngilu, iya mato tu tabaca, tasappuru layawe. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Iya ko tau polo iya tu ipake. Addottoro matoki tapi tabaca itu, sisambung iya tu pemeng. Pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Itu, kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekka'na itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa di, pelan-pelan lagi, sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sengnge sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki HP ta, takurangi mi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessai HP na, pessai lakkainna. Kalau makkunrai bisa nasapurna bawa motor, ya, anu ko Samarinda, Allah, mapeddi lekka, ya, anu ko Kalimantan, engka tipe nasa, ya, anu pole, engka ti, ya, anu pole, engka jama lakkainna, jama-jama aku sila pina didisseng. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kena. Degaga melolongang. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang, tana mattajangi, nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan garuk, masukkan ini, kayak ini. Itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalu, aja lalu. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masalah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangetta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na pole okko alena pangulutta Jabir, makkeda iya ko genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana alena keluargata, anakta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de'na gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, pammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa napura akad nikah, iya de'pa napura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing, de nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajjenne'ki untuk ijab, sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akka'na istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi, sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mati syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokkui Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse kokko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe, nappa pada appalanna sempajanna tau purae mabbaine. Haddesa iya. Engka kamma kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangngi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua bainena, 50 appalanna, de, pada-pada moi. Tetap sirupami. Ya tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengngi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengngi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatin di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatinnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu, dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ku lalenna kitta'na, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai siba aroane, magi manyanya mana aroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Pak, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Iya ko manontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iya ko makanja iya ko tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijakka bulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nubahasi embel-embelna lao monri. Bettuangenna yang pokokna na, yang pokokna mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Nasaba iyatu yasengnge doa, yang penting risseng akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de risseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Saba de nisseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. Dega mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kade Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu. Bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang." Mega ladde ko 70, makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit." Suro penre ko bulu e. Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa. Ayya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa. Makkeda Nabi Musa, "Memitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. De na tu gaga mateppa ko muni na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mappuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang mako tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre simanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makko itu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ku tu takkajanna make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddong rakka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi, itu agamata mudah sekali. Tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamako, harus pamako. De nakkuatu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Iya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, iya ko massahada, tasambung. Jadi, itu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkuae, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyanatu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga mi muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. Degaga makkeda bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe atau utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasang memang ni. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahang tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mulengngi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengngi nafkah seko taunna, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangngi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappa isuro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawajib 10.000, naisaka ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya menenda, napurani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka kabara pura yelli ni pura makan mako mani mako. Dena gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Selain wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakali. Makkedani, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba di kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, dena marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, "Saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah," sisambu topa. Dena madde ko dena sisambu, sidi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang, iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, "Walhamdulillahi rabbil alamin." Dena wedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda, "Wa aqimus shalah." Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dega wedding antarana itu. Pada itu bottingnge ko Syafi'i. Iya ko Imam Malik, ya, marigaga. Nakkedani Imam, "Saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah." Langsung makkeda, "Saya terima apa yang disampaikan Pak Imam." Selesai. Dena na malampe, kalau terima ni agar Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. Dena namelo jaji, ya banna tu, tappoda bani makkeda pake bawani utarima gara Pu Imam. Selesai. Dena mareppa. Walai ko memang bicara ogi, asyhadu an la ilaha illallah, wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala, bekko patu. Ah, kabekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Engka toni toli putai songko'na monri, engka toni magai ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tu ko ada kami kasih tongan anak ko masigi ini apa ganggu. Pura pi pakawing ko masigi na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman gitu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hami yonroi. Nah, itu juga sennu-sennu, makanya ya tugi mega tafaul, mega sennung. Nah, itulah, itu sennungengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makai ga, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkogi. De metto tu pada ko Mekkah. De na cadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite guru tamakkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka tau kunrena mattana. Islam masuk di Jawa itu de na cadar. Pak nasa iya na cadar, iya na lao galungnge de issangngi. To kan de issang mattanangnge. Lao mi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makkobang ko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macai kiro na Ka'bah, na bukkana matanna mako langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na mako supaya de na tinro, mako ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, engka matu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Taha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalappena nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya pamoro. Iya. Iya pamoro tellu iya kutulle ini iya tu de nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko koi massu maga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de nikabbi paham. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo mi denre padi kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahami ero. Makanya macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana iya nupodangi lettu pi matu nipodang, tau sala iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engka na ko lalengngi, ko na anu. Napassadiangenni te gaga, de nengka piri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iutus la yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monre. Ipassadia agan ya gaga. Iya makkokkoe ma WA bawammi. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja na lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga, pekko carana mammeka makkoe, makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata makkabisa, makkabisa, mappa di bala. Ih, degaga. Makanya upasaki dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang to tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang to tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Ita ni gare ko de talengi maderri tu tania meki lo kanre, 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 de urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na musulon masa salah manu. Maderri lalo de na mette. Kopi gaya ki waragi pateng. Nah, de, magi engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, aroane misseng toi, harus tisseng ide aroanewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya ko engka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpa, Ibu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Ciceng itale bapakna pada palanna, kega talebireng. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Tapi nanti. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanru pa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Jadi asenna pala maneng mega, mega manre mana kami tenro keris ko kere kami tu pada ko kami tu pada paci bisa ko. Kami tu pakada ko dolo ko macekke pala ko mawari deni katu talo ko kapulo wala ko itu pada mangarra ya ko dia udah lo mali dulu ko beli boleh berat dia mati dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe' sekkena. Engka mui panre pincangnge makai maneng ballo ku ilaleng, mania panre palastik na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso, yala siaga karokkoe. Tupperware mi passu, nangkai panne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Itu gaga ko penra ko bulu kampungku, Mak. Ya, kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulna menderita apa makanya? Okkoni itu kesitonganna, bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nangka panne, Pak, makkeda mappabotting mi passu. Nangka siaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting, naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo gai ku mellang kamana mo kilala lamarena pan piring, Pak. Cere paga senna e. Kaca palastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makanya gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa nakapesa mana kantonna lakkainna ko matinro. Tenri monro dina, tapi engka mona palaba agamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki kirigella temorako kalabbo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkaina tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sulara'ta bawangngi lakkaita. Alena pappampeangengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikanto todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramahna gurutta Kali Belawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa tuiji, tuiji tatanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppakka makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Na cuma nasubbumi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de'na malempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De'na wedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa aninna nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya pa magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okkoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung, langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna napodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai iya noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati. Makkeda metto gurutta Senur. Gurutta Senur rampe, Pak, de' wissengngi tatalitiwi gare. Makkeda iya iko oroanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaku iya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakekko. De'na melo iya ko iya mewa salai bawanni. Tidana makkono pade ulle pakalae. Tapi engka kanja'na. Engka kanja'na makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nancaji pemimpin, Pak, Bu, de' nasoro iya tu, namo oroane nakala tu. Itu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang yang mana. Ada nama-nama itu, aroane makkoto engka to, pitu tosi tu koroane aseng. Dan perlu kita hati-hati juga. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang yang mana. Jadi sitongenna okkitu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai manoppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajjokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de' pigerre, maccurita bunga-bunga maccanne pessangi salisapa de' sakarakenrillah. Kai-lakkai na melo galungnge de'ga passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakkibbuarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan fajar. Itu jadi mesti tessang itu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de' tapahangi makunru tongeng. Jadi itu penting. Jadi harus tessang. Kemudian, engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomoro siddi, carana tae diupaccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolong, nibolorengngi, boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de' nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de' natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde, akkatellu itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Eko purairo mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenne'ki paimeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani udoi sibawa doccili aja na tabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae palakkaje. Ko to dio, de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya, ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka palakkaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan disitulah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkada, "Nakomi laleng WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jingnge, yaitu WC we." Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makete mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makete mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palanna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, ya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurna i jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiro ri laleng kalose, okko matiro ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de nawedding ipalla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Maka pekko ni engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko misaloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebih mo dua kulla, sani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Yang penting marica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta narekko depa tapura dio paccing ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkada ipasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, Dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena diopacci, na berhubungan, na takko monro darah, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokit. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, meloka maki maddobolo. Tapahani to? Biasanya maddobolo kedua. Antarai laloi sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Nah, ini harus disengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao-laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan, laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi. Penyakit ayam. Iya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di sai-sai manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya. Tau manukang ya istilahnya, saya ndak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami sai-sai manukang. Itu biasa tepung majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus disengiang. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi, ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sekumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru apa tasawuf. Iya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 puleng, 2 puleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru saya yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Lokkaku tu nappasa dua. Jadi kutu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na bela ladde lokoro. Kemudian engka wettu kutu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingerranga ri wettu manyamemmu, wingerrakko ri wettu masussamu. Makkeda tomatoatta riolo, angillauko ri wettu manyamengnge, tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu loi millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataru kese'na datta. Tenre. Nappa idi aroane tapattulakkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, yakoto tillau, tillau okkoro. Okkitu tillau, tapi leppangngi, aja tapatterui. Naitu paddoangengnge pa'loppang, de'ga isa'na tu. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino mucinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Taliseri ero. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mammenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Ah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakkahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kunitu illau agamana. Fid dunya hasanah, maga ko lino, yako wija-wija madeceng, iyatu tana. Kemudian, wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko numajadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa'na paddoangeng itu. Tapahammu kira-kira? Tapahammu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, iya ko pura ero, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De meto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iyatu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuroi mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iyatu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de mi nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de ji esso-esso ji mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na ganjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bola tattama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu. Nasimpoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Hadis itu. Itu napake te mabbukka ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamani, qul huwallah, qul huwallah, qul huwallah. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ko tamaki, napaloki tudang, aja pa tapalettu akkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola, de mereka aja talepa keluar pintu, qul huwallahu samad. Aja na, atterubani tama. Aja to leppa ko tatto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu, de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya padonga dalek. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Juma mujokka, tanggal sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Ya, cicapi pakoli. Allahummakfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya haram. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Jumat ita baca. Wedding ibaca ko ele, wedding ibaca sebelum sholat Jumat, wedding ibaca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini tiap upake. Jadi, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco ni tu ko yapala, ko deni yapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya jo sappai maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosie langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke-70, kemudian Ayat Kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yaleng bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga ulemmi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iya ko wae Zamzam manessa, isseng. Iya ko wae tasi, de niinung, idiomi. Iya ko tollo dio ko tasi e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu pi napaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde tu. Kemudian air Al-Quran itu tadi. Kemudian Telaga Kausar, iya. Napake tu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu. Langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka iya. Iya ki patama ni lima makko untuk male itu ya panubba itu, dan itu sudah diteliti di Jepang bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tania iya tu ilala ko istilahnya liur mi iya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba iya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya matotu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, itu napake. Cappa'na banget tau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Ya kongka guttu mangilu-ngilu, ya matotu tabaca, tasappuru layawa. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya dipake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung itu pem. Pabbarakka Puang Allah Ta'ala. Itu kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekka'na itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni, malampe ladde, sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sengnge sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, uswasaki, HP ta takurangi mi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA. Jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepai pessai HP na, ne pessai lakkainna. Kalau makkunrai bisa nasa purana bawa motor ya, anu pessa Samarinda. Allah, mapeddi dekka ya, anu ko Kalimantan. Engka tipe nasa janu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sida pina dedissang. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kena dega melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makko ko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang, tana mattajangi, nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan grup, masukkan ini, kayak ini, itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. De'pa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolang. Eganna anrasa-rasangetta pasipulungngi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangetta ri lalenna iya wenniewe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na pole okko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji, iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya yassempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana alena keluargata, anatta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de' nagaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi, lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iya kokki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa na pura akad nikah, iya de'pa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing, de nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akka'na istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mati syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, Iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai ko engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi. Makkeda dua bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada mui. Tetap sirupami. Ya, tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatin di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatinnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu, dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki kilalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai sibawa aroane, magi manyanya mana aroanewe. Itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Iya ko manontongi sinetron, nengka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangi lino akhirat. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sadiano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sadiano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sadiani ga? Yako makkeda sadiana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahasi embel-embelna lao monri, bettuangenna yang pokokna na, yang pokokna, penting tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai kata pala mero na upau itu kama bicara ogi, idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga bilo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Sebab de disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. De ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulu e." Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa, "Iya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, mamu munu Puang. De na tu gaga matappa ko munu, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mappuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang makko tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini minja tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre sibanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makko itu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudangi ko tu takkajana make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftah li abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddong rakka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi, itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja, termasuk itu tadi, salama wija kabu. Ya ko pakemi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakemi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada tasambung. Jadi, itu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkuae, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladda namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ga ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media, surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu PAYE. Onroringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. Degaga makkeda bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai laogi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Sedang viral. Kamera botting makkokkoe atau utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kami poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mulengi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape agaga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawaji 10.000, naisaka ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya menenda, napurani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka ga barang pura yelli ni pura makan maku mani makan. Dena gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Sering diwenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakali. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini, apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba di kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, dena marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. Dena wedding ko dena sisambung, sidi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, "Walhamdulillahi rabbil alamin." De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda, "Wa aqimus shalah." Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." De'ga wedding antarana itu. Pada mitu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya, mani gaga. Nakkedani Imam, "Saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah." Langsung makkeda, "Saya terima apa yang disampaikan Pak Imam." Selesai. De'na malampe, kalau terima ni, agar Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. De'na namelo jaji, iya banna tu, tappoda bani makkeda, "Pake bawani utarima gara Pak Imam." Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Wajeppuiwi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Taala, bekko patu. Ah, kawekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, de'gaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongkokna imonri katoni. Magai ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tu ko anak kami kasih tongan anak ko masigi, ini apa ganggu? Pura pi pakawing ko masigi, na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga senno-senno, makanya iya tu ogi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Maka ya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di okko ogi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunrainna mattaneng. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalo galungnge de nissengngi. To kan de nisseng mattanengnge. Lomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi naruba carana rae millau doang maga, oh, dega. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makko bawang makko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokkoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi, paddongengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunna ipassarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Taha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Dia bangun. Iya. Iya, bamoro tellu, iya, kutulle ini, iya, tu de nakakita-kita lakkaiye. Angkung di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna koi massumaga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge, de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama makkibawa pella de nikabbi pahang. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lake kuserban mapeddi allo me denre padi kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahangi ro. Makanya te macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu. Ya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, mekala bolana jadi podangi latu matu poda. Tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engkana ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iyo tu sulla yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monre. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokkoe ma WA bawammi. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja nang lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga, pekko carana mammeka makkoe, makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata maka bisa, maka bisa, mappa di bana. Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang to tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang to tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu iya to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Kita ni gare ko de talengi madari tetane meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na musulon masa salon manu. Madari lalo de bette. Kopi gaya ki buarangi pateng. Nah, de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng idi aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Ede, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkukua menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talabbirang. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karama meki lo umrah gratis. Tapada. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaitta ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanru pa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Idi asa napala mana mega, mega manre mana sa kami tenro keris ko kare kami tu pada ko pada ko paci pisai ko. Kami tu pakada ko dolo ko macekke pallai ko mawari deni katu talu ko lo bola ko itu pernah mengarra ya ko dia udah lo mali dulu ko boleh bola dia mata dia bajai. Makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui pelle pincangnge makai mana ballo kilala mare pelle palasti na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala siaga karokko e. Tupperware mi passu, nangkai penne yoki maneng, sanna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Deto gaga ko penra ko bulu kampung ku mah. Ya kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulna, menarikati apa makanya? Okkoni itu kesitonganna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nangka penne, Pak, makkeda mappabotting pi bas. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ya ballo ga ku mella engka maneng kilala lamarina pan piripa cere paga sanna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makanya gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa nakapesa mana kantonna lakkainna ko matinro. Enri monro dina tapi engka mona palaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki kirigella temorako kala ucakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularakta bawangi lakkaita. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jama naparikantong to duina. Matinroki nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Iya ko mabessai de nawedding. Makanya iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu, engka ceramahna Gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca Gurutta iya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa tuiji, tuita tanja'na tu ampai makkeda Gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo tangnga-tangnga. Nappa ita tanja hikmah paddisseng wedding teppa risseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppa ke makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Na cuma nasubbumi Gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku ingatna de na malempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okkoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna nopodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai iye noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Senur. Gurutta Senur Rampe, Pak. De missengi tatalitiwi gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaku ya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakakko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak na makkono pade boleh pakalae. Tapi engka kanja'na. Engka kanja'na makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Itu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang piamaneng. Ada nama-nama itu, aroane makoto engka to, pitu tosi tu korone aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang piamaneng. Jadi sitongenna okki tu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajjokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre maccurita bunga-bunga maccanne pessangi sali sapa de sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge de'ga passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakkibbuarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan paja. Itu jadi mesti tessang itu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makunru tongeng. Itu penting. Jadi, harus pisseng. Kemudian, engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na, dua rupa carana. Nomor siddi, carana tae dio paccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolorengngi, boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulu akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iwoloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, niatmi sibawa marica maneng watakkalewe. Iya ko mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahani to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai ajewe, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa doccile aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio, de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan disitulah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nakko milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin," yaitu WC we. Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makkatai mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makkatai mallajang anak jin memang tommi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palanna makkunrai kain basahan na yase sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurna jenne, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamar mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamar mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamar mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, ko koki WC majjenne, de nawedding ipalla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assa jenne'ta, makerromi. Jadi itu penting. Makkeda pekko ni ko engka tau diujunnu, Pak Ustaz, nako misaloe. Luppa bammi no ko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebbi mo dua kulla, assani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Yang penting marica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro diujunnu e parellu ladde. Sitongenna, iyatu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta narekko depa tapura diopaccing ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi diopaccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Nasa cica meni dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena diopacci, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokit. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antara ilalui sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subuh jenne laloki. Kapa de tajjenne, dan hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Ini harus tissengi. Pura kammaki mannippi, matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan, lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan, laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi, penyakit ayam. Ya, ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napole. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya, ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di sai-sai manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya, istilahnya saya nggak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami sai-sai manukang. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Jadi harus tissengi. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, nappagguru apa tasawuf. Iya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami metoi wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tateppu yasenna. Nappa tillau barakka. Lakkaita tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu'ni umur 2 bulan. De'na tellumpuleng, duampuleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wettanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Meki jajiang. Aja takkeda terlambat. Appota na tapagguru. Ya, ko de'na ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu tuan guru saya yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu nello. Tapi nappasa mausu e tapake. Itu. Ka ko tu nappasa e dua. Jadi, itu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu ko tu cedde onrong mangillau. Katu ko hadis qudsi makkeda ingngerang ri wettu manyameng muwi ingngerang ko ri wettu masussamu. Makkeda to matotta riolo angillau ko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu lai millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataro ki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. "Fid dunya hasanah." Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangngi, aja tapatterui. Na itu paddoangengnge palloppang, de'ga isa'na tu. "Fid dunya hasanah," tidak ada isinya itu. "Wa fil akhirati hasanah," deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Talisari ya. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na degani sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakkahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, "Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Kunitu illau agamana. Jadi, "Fid dunya hasanah," maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iya tu tana. Kemudian, "Wa fil akhirati hasanah," ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa'na paddoangeng itu. Tapahamu kira-kira? Tapahamu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko purero, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya, kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iya tu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Maka meto tu tau, Pak, neji esso-esso je mappangewa, tapi jaji mati anakna. Sakka dekko mage na ganja tassenjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokkui bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppo itu, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu, nasempoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddesa itu. Itu napake te mabbukka, ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitau ta'mal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamani qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapalettu ya katellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atteru bani tama. Ya. Aja to leppang ko tetto makko matahang ko pintu de. Masuk saja. Namo lettu ki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya, ko de'na iyaro tapake, engka, tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Iya itu ya istilahnya paddoangeng dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda, usahakangngi Jumamu jokka, tara sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Ya, cicapi pakkoling. Allahumma kfini, e Puang, tapakkedalleke, bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya harang. Waghnini, e Puang, talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei, yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iya ko Juma'i tabaca. Weddingngi baca ko ele, weddingngi baca sebelum sholat Jumat, weddingngi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini dia upake. Jadi, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Mapuncu itu ko ya apa lagi ko deni apa lah, wai malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i mapuncu-puncu ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau, Pak, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi riwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yale bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui na teddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi ko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde tu. Kemudian air Al-Quran itu tadi. Kemudian Telaga Kausar, iya. Napake itu. Dan air yang kue kadangata tu de metto napole ko watakkale itu. Langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka iya. Ya kipatamani lima makko untuk male itu ya panubba ya itu. Dan itu sudah diteliti di Jepang. Bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tania iya tu ilala ko istilahnya liur mi iya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba iya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak yang moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, iya tu napake. Cappa'na bang tau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Iya kongka guttu mangilu-ngilu, iya moto tu tabaca, tasappuru layawa. Insyaallah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya dipake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung ya tu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu ya tabaca. Itu paddoangenna buku isi tonganna. Ese ko ni rupa di, malampe ladde sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jaji handphone, usmasaki HP ta takurangi mi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepai pessai HP na ne pessai lakkainna. Lalu makkunrai bisa nasa pura na bawa motor ya anu ko Samarinda. Allah, mapeddi dekka ya anu ko Kalimantan. Engka tipe nasa ya anu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sina pina dirissang. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kene. Degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Terutama jamaah haji ko melo jokka, aja lalo tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang ettana mattajangi nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan grup, masukkan ini kayak ini. Itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kegaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangatta ri lalenna iya wenniewe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iyako to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya yassempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, Pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrong tatudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana, alena, keluargata, anatta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, dena gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya depa na pura akad nikah, iya depa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing, de nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akka'na istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mati syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma sholli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, Engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih Nurun Muhammad, salawa' nabaca malaeka'e sininna nabi sirupami tu. Untuk salawa' umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa' itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, de'na iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de' nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk, karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na de'pa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua bainena, 50 appalanna, de'. Pada-pada mui. Tetap sirupami. Ya, tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatim di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak. Naccuri Suscatimnya di Kuwa, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu, dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, nokil ki lalenna kitta'na, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah pada saat ijab kabul dalam pernikahan dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu itu. Tapi iyatu oroanewe de namelo pasideppei makkunrai sibawa oroane, magi manyameng nyawana oroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Kan itu yang jadi, makanya ta coba gare, magalaki menonton sinetron buto. Iya ko manontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe oroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada oroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedae Puang, tapasisumpungengnga assellebene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroanewe. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulai ni. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpoi addalle, nakkutu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahasi embel-embelna lao monri. Bettuangenna yang pokokna na, yang pokokna mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Sebab de disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang, de ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, purani Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka paleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulue." Sana menre ko bulue, makkedai ero tai 40 rapa nasa, "Iya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allamanu unui Puang." De'na tu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi, makkeda Puang Allah Ta'ala namelo mitaka. Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang makko tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre simanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli ala, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajana make, iya to tama ba masigi e. Engkami aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu palayolo tama. Baca Allahumma aftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddo neraka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya itu disuruhangi, magampang ladde. Jadi itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De nakko tu magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Ya ko pakemi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakemi, itu sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada tasambung. Jadi itu, tapi viral to je witero, mega to botting makkukkoe, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladda namo cicci bessi de to gana punnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu bettuanna tamu ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokko atau utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasang memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mulengi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengi nappa seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappa isuro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawajib 10.000, naisahkan ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja Sininna alena baca ketika saya menenda, napurani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka ga barang pura yelli ni pura makan maku mani makan. De'na gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Sering wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakali. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. De'na naulangi. Kayak makkunru to iya. Jamanna sosso na de'na jampangi, ini yang bahaya, Pak Bu. Nasaba kalau Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, de'na marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. De'na maddi ko de'na sisambung, siddi mi nappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De'na wedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'ga wedding antarana itu. Pada mitu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya, marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. De'na malampe, kalau terima ni, ada Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuangenna tau gaga. De'na namelo jaji, iya manna tu, tappa bani makkeda pake bawani utarima gara Pak Imam. Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi, asyhadu an la ilaha illallah, wajeppuiwi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Taala, bekko patu. Maka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, de'gaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongkokna imonri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko ada kak nikah sitongenna nokko masigi, ini apa ganggu? Pura pi pakawing ko masigi, na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga senno-senno, makanya iya tu gi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di okko gi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunrainna mattana. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalo galungnge de issangngi. Itu kan de issang mattanangnge. Lomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau doang maga, bo de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makko bang makko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo ko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo ko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokkoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya pamoro. Iya. Iya pamoro tellu, iya ko tulle ini, iya tu de nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko massumaga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de nikabbi paham. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo mi denre pali kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahang ya. Makanya macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana iya nupodangi lettu pi matu nupoda, tau sala iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engka na ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de na kapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iyo tu sulla yolo te mappari-pari lapor de karena macawe ni kali monri. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokkoe mau WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Iya. On the way. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama. Istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja nang lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata maka bisa, maka bisa, mappa di mana? Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang to tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang to tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iyatu ampai aroanewe liwe caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang totu iya to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Kita ni gare ko de talengi madari tetane meki lo kantre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na musulon masa salon manu. Madari lalo de na bette. Kopi ga yaki buarangi pateng. Nah, de, magi engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng ide aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talabbirang. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karama meki lo umrah gratis. Tapi dah. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomor siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Iki asenna pala mana mega, mega manre mana, kami tenre pres, kami tu pada, kami paci pisai ko. Kami tu pakada ko dolo, macekke pala ko mawari deni, katu kalau ko lo mala ko itu permengar ya, ko dia udah lo mali dulu, beli boleh berat dia mati dia bajai. Makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui penne pincangnge makai mana ballo ki laleng mania penne palastik na panreng lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala siaga karokko e. Tupperware mi passu, nengkai penne yoki maneng, senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Itu gaga ko penra ko bulu kampung ku, Mak. Ya, kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulnna, menurut kata apa makanya? Okkoni itu kesitonganna, bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nengka penne, Pak, makkeda mappabotting pi pas. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ya ballo ga ko main la engka maneng kilala la marena pan pirippa cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada e tungke ajena malampe. Nappa talengi tu Cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, mari ki baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkeda gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu. Gaga nasappa, nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinro. Tenri monro dina, tapi engka mo napalaba agamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki kirigella temorako kalabbu cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sulara'ta bawangngi lakkaitta. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikanto todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramana gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuji tuita tanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja'-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yang kalinga asenna adalah rilokku, ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka, memang iya kitta e luar biasa, na cuma nasubbumi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku sisa, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung iressang. Ada lima itu, tapi salah satunna nopodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai enoko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Senur. Gurutta Senur rampe, Pak. De bisa kita teliti mui gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaki ya cewi. Ciddi ada mupodangi tellunna parewakakko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak na makkono pade bole makalae. Tapi engka kanja'na. Engka kanja'na makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, Bu, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Itu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang Pakkasiwiang maneng. Ada nama-nama itu. Aroane makkotong kato pitu tosi tu korone aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Makanya orang temana. Jadi sitongenna ukkitu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubaine makkunrai maloppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre maccurita bunga-bunga maccanne pessangi sali sapa dan sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge dega passadiangengngi aga-aga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iyako purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakkibuarengngi. Iyako makkeda, aja na, aja tassu. Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makkunru tongeng. Itu penting. Jadi harus bisa. Kemudian yang kecil perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tajo paccing, ibissaiwi dua pala limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne, to malana wae okko lima abiota, nibolorangi, bolorang pala lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa doccile aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkada, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin, yaitu WC we." Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makete mallajangi tampuna, itu ifrit itu. Itu anak jin massu, makete mallaja anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palaenna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu anu. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka ajeta onna ko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai tarai, dena tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurna jenne, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de naweddingi palla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahami to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi itu penting. Maka pekko ni engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko misaloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi wena na lebih mo dua kulla, sani anne bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Nampa timba rica maneng ya leta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura dio paccing, ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkadai pasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu pemeng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena dio paccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokki itu. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antarai laloi sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Ini harus disengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi, penyakit ayam. Ya, ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, iya tu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya, ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di se-se manukang ku bicara Ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya, istilahnya saya ndak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami se-se manukang. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus disengir. Kemudian gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru apa tasawuf. Ya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita maladde, takagumi, tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap puasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 bulan, 2 bulan. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru Saini mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatam, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi, kutu tapi dewa Pak Guru manang ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu ko tu cedde onrong mangillau. Katu ko hadis qudsi makkeda ngerang ri wettu manyameng muwi ngerang ko ri wettu masussang. Makkeda to matotta riolo angillau ko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrottu loi millau doa, ko millau doa muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tatarukki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulakkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangi, aja tapatterui. Nah, itu paddoangengnge pa'loppang, de' bisa na tu. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Taliseri iyaro. Ya, dihukumukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakkahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Konitu illau agamana. Jadi fid dunya hasanah, maga ko lino, yakko wija-wija madeceng iyatu tana. Kemudian wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iyako deceng pasti engka, iyako nu maja de metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa napaddoangeng itu. Tapahamu kira-kira? Tapahamu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa kan pakeangi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, iya ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya ko tokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai, engka jing tu namanya Dassima. Iyatu aroanewe namanya Dassim. De nengka napatennang ita iyatu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iyatu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de je esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na ganjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu, nasempoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddes itu. Itu napake te mabbukka, ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamami qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapalettu akkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atterubani tama. Aja to leppang ko tatto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami metto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoang dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ke 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ke 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoang apa natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Jumamu jokka, tara sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika, waghnini bifadlika amman siwaka. Iciccapi pakkoling. Allahumma kfini, e Puang tapakkedalleke, bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya haram. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Jumat kita baca. Weddingi baca ko ele, weddingi baca sebelum sholat Jumat, weddingi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini tiap upake. Jadi, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Mapuncuk itu ko yapala, ko deni yapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i mapuncuk-puncuk ina. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yaleng bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuro sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga ulemmi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa naburai itu. Pabbura ladde tu. Kemudian air Al-Quran itu tadi, kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu, langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya ki pertama ni lima makko untuk male itu ya panubba ya itu, dan itu sudah diteliti di Jepang bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tennia iya tu ilaleng ko istilahnya liur mi iya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba iya tu. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, iya tu napake. Cappa'na bang tau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Iya kongka guttu mangilu-ngilu, iya moto tu tabaca, tasappuru layawe. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. "Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu dibaca. Ya ko tau polo itu dipakai. Addottoro matoki tapi tabaca itu sisambung itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Ko engka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekka'na itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni. Malampe-lampe sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki, HP ta takurangi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessai HP na ne pessai lakkainna. Kalau makkunrai bisa nasapurana bawa motor ya ko Samarinda, Allah, mapeddi dekka ya ko Kalimantan. Engka ti pena saja anu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sida pena dedissang. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doakan ya. Degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang ettana mattajangi nappa menreki gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan grup, masukkan ini kayak ini. Itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalu, aja lalu. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masalah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. معاشر المسلمين، إخوان في الله, semoga laleng atudangatta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na pole ko alena pangulutta Jabir, makkeda iya ko genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu te ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrong tettudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana, alena keluargata, anatta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de' nagaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, pammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa na pura akad nikah, iya de'pa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de' tu gaga tau kawing, de' nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi naengka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajjenne'ki. Oh. Itu ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne sempajangnge, tapi engka leang. Kenrui leanna, okkui niatna. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne, niatna mi nonroi. Tania niatna jenne, niatna sebelum majjenne. Iyako niatna jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako niatna jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mate syahid. Ko to me matinro na to majjenne. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabeda ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenneki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe, nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kama kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua e bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada mui. Tette sirupami. Ya tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatim di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatimnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu, pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, Ko ijab kabuli tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Ahkami namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawing. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ki lalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai sibawa aroane, magi manyanya mana aroanewe. Itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Pa iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya ta coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Ya, ko menontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitonganna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi mak de nakutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulai ni. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpoi addalle, nakko tu tasuro millau. Yako makanja yako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja no bahasi embel-embelna lao monri. Bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipahi kado makkeakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna tapi de' disseng akkattana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala. Ini jadi masalah. Saba' de' nisseng akkattana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pa batena millau doang. De' ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta bawangnga wawammu. Bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de' nagenna, Puang." Mega ladde ko 70, makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de' na melo isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit." Suro penre ko bulu e. Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa. Iya, de' umelo tarima ko de' witai Puang Musa. Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' nulle mitaka." Makkedai, "De' gare na melo tarima ko de' nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. De' na tu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang makko tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de' tu gaga nala to kasese, de' tu gaga wanre simanakku, anu halal anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladde leko-lekona. Allahumma sholli ala, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de' napake pangantara. Istilahnya de' napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajanna make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddong raka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De' nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Ya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de' to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada tasambung. Jadi, itu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkoe, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de' to ga nappunnai. De' sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng nasa de' gaga, salaka de' gaga. Cicci bessi nasa de' gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De' nawedding makkedai, istilahnya de' nawedding makkeda de' naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. Degaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe, utamanya dari Makassar. Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda memang ni. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kami poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mualengngi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mualengngi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangngi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulengngi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawaji 10.000, naisaka ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya menenda, na purani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka ga barang pura yelli ni pura makkeda mako mani mako. Dena gaga urusanna itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Sering wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakawing. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Dena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, dena marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. Dena madde ko dena sisambung, siddi mi nappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. Dena wedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkada. Imunri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dega wedding antarana itu. Pada mitu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. Dena malampe, kalau terima ni agar Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. Dena namelo jaji, ya banna tu, tappa da bani makkeda pake bawani utarima agar Pak Imam. Selesai. Dena mareppa. Walai ko memang bicara ogi, asyhadu an la ilaha illallah, wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala, bekko patu. Ah, ka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to diputa isongkokna imonri katoni. Magai ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko ada kak nikah sitongenna nokko masigi, ini apa ganggu? Purapi pakawing ko masigi, nappa tama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga senno-senno, makanya iya tu ogi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makai ga, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di okko ogi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka tau kunrena matanang. Islam masuk di Jawa itu de na cadar. Pak nasa iya na cadar, iya na lao galungnge de issangngi. Itu kan dari iseng matanangnge. Lao mi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau do maga bo de ga. Massalawa de nakedo ma iya ko sawa e massikkiri makkobanna ko e. De mette ke mato mette de nakedo yo ko mai kedo la ilaha illallah la. Mage iya ko kiro massikkiri te macawe kiro na Ka'bah na bukkana matanna mako langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo ko mepa ko de na mette pasti. Ega makanya pakai dulu na mako supaya de na tinro, mako ami tu sitonganna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian aja mabela ladde lokoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitonganna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namoje de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jama, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya pamoro. Iya. Iya pamoro tellu iya kutulle ini iya tu de nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe. Bettuangenna ko koi massumaga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de ni kabbi paham. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serman mapeddi allo me denre panis. Kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahami ero. Makanya te macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makanya meka la bolana iya nupodangi lettu pi matu nipodang, tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu la bolata, engkana ko lalengngi, ko na anu. Napassadiangenni te agaga, de nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iutus sudah yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monri. Ipassadiangenni agaga. Iya makkokkoe ma WA bawammi. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, Aja na lesse lokko bela ladde si matu ko tambai mopi. Jadi ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, dega aga makkunanreni. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku dega aga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata maka bisa, maka bisa, mappa di bala. Ih, dega aga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang to tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang to tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Itani gare ko de talengi maderri tetane meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de musulon masa salah manu. Maderri lalo de bette. Kopi ga yaki buarangi pateng. Na de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng ide aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talabbira. Makanya idi aroane maccatokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Tapi kurang akkaletto. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insyaallah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Biasa napala maneng mega, mega manre mana, kami terlalu keras, kami tu pada, kami tu paci bisa iko, kami tu pakai ko dolo, ko macekke pala iko mawari deni, kami kalau ko kampung lo mala ko itu pernah mengarang ya, ko dia udah lo mali dulu, boleh boleh kurang dia mati dia baja, ko makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui panre pincangnge makai mana ballo ku ilaleng mania panre palastik na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala sia dia kerokko e. Tupperware-ni passu, nengkai penne oki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. penra ko bulu kampung kuma. Ya kok pada-pada gitu. Ini betulna menderita apa makanya. Okkoni itu sitongenna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de' nipake. Itu yang bahaya. Nengka panne, Pak, makkeda mappabotting pi bas. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo ga ku mellang kamana mo kilala lamarena pan kiri, Pak. Cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu keje na malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai tappa makkeda wai mari ki baineku nakko. Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkedai gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa, nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinroi. Kenri monro dina, tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki krigella temorako kala boncakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sulara'ta bawangi lakkaitta. Alena pappampengengngi. Magai naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikantong todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramana gurutta Kali Belawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta iya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuji tuita tanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja'-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppengka makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Na cuma nasubbu mi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuang ya gaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okoro na rante. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunrai langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna napodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai inoko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkedani gurutta Senur. Gurutta Senur Rampe, Pak, de wissengngi tatalitiwi gare. Makkeda iya iko roanewe nengka Wati asenna cappa'na bainemu sadiaki ceri. Ciddi ada mupodangi telluna parewakakko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak na makkono pade de pakalae. Tapi engka kanjana. Engka kanjana makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka Wati asenna nanci pemimpin, Pak, de nasoro iya tu, namo oroane nakala tu. Iya kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang piamaneng. Ada nama-nama itu, aroane makkotong, kato pitu tosi tu korone aseng. Dan perlu kita hati-hati juga. Makanya engka betul. Engka sipa itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang piamaneng. Jadi sitongenna okkitu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigerre, maccurita bunga-bunga maccanne, sangi sali sapa de sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge de gappa sadiangengngi aga-aga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakkibbuarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tessang itu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makunru tongeng. Itu penting. Jadi harus tessang. Kemudian, engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na, dua rupa carana. Nomor siddi, carana tajo paccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolorengngi, boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko purairo mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa doccile aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaianna mopa kada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin, yaitu WC we." Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makkatai mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makkatai mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palanna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka ajeta onna ko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de naweddingi palla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Makkeda pekkoni engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko misaloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebbi mo dua kulla, assani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ini itu. Nampa timba rica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta narekko depa tapura dio paccing ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkadai pasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Mures Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena dio paccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Kulit. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antara ilalu sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subuh jenne laloki. Kapang de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Nah, ini harus diissengi. Pura kammaki mannippi, matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan, lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan, laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi, penyakit ayam. Ya, ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe ga atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya, ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di sai-sai manukang ku bicara Ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya istilahnya. Saya ndak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedaki sai-sai manukang. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus diissengi. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru apa tasawuf. Ya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu'ni umur 2 bulan. Dena 3 puleng, 2 puleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wettanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselli siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru Sain yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi, itu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu ko tu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingngerangnga ri wettu manyamengmu, wingngerakko ri wettu masussamu. Makkeda to matoatta riolo, angillauko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu lai millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataru ki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulakkangngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarakkangngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, iyakoto tillau, tillau okkoro. Okkitu tillau, tapi leppangngi, aja tapatterui. Iyana tu paddoangengnge palloppang, de bisa na tu. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna ise'na lino. Itu kosong itu. Taliseri iyaro. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kunitu illau agamana. Jadi, fid dunya hasanah, maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iyatu tana. Kemudian, wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suruga munri aja nacalla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iyako deceng pasti engka, iyako nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu ise'na paddoangeng itu. Tapahammo kira-kira? Tapahammo, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Iyako de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangngi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, iyako pura ero, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iyatu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tamai kamara supaya massu iyatu. Iyako engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tamai, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de ji esso-esso ji mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na genjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu. Nasempoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddese itu. Itu napake te mabbukka, ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitau ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamami qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapalettu akkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atterubani tama. Aja to leppang ko tatto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka Tapi Jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoang adalleku. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoang, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng ini. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Jumamu jokka, tanggal sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Iya cicapi upakkoling. Allahummakfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya harang. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iya ko Juma'i tabaca. Weddingngi baca ko ele, weddingngi baca sebelum sholat Jumat, weddingngi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini dia upake. Jadi, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco itu ko yapala, ko deni yapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo, sijanna mabbicara. Istilahnya jo sappa i maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan empat itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke 70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi riwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa ele bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Apa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui na teddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa naburai itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi. kemudian Telaga Kausar, napake tu. Dan air yang koe kadangata tu de metto napole ko watakkale tu. Langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya kipatama ni lima makko untuk male itu ya panubba ya tu. Dan itu sudah diteliti di Jepang. Bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tennai ya tu ilala ko istilahnya liur mi ya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba ya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya moto tu ipake, cuma kami ayat. Kongka tau polo, Pak, ya itu napake. Cappa'na bang attau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Ya kongka guttu mangilu-ngilu, ya moto tu tabaca, tasappurula yawa. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya itu pake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung ya itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni. Pelan-pelan lagi. Sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tanya keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki, HP ta takurangi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA. Jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessa HP nene pessa lakkainna. Lalu makkunrai bisa nasapurana bawa motor ya ko Samarinda. Allah, mapeddi dekka ya ko Kalimantan. Engka ti pena saja anu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sini pena didisseng. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi sibawa lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kena degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikan travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makko ko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang, tana mattajangi nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan garuk, masukkan ini kayak ini, itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. معاشر المسلمين، إخوان في الله, semoga laleng atudangetta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya yassempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau doangengngi rumah tanggana alena keluargata, anatta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de'na gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyaro. Jadi lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, Karena iya de'pa na pura akad nikah, iya de'pa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing de nabbarebba arona, namo kalima. Iya. Pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memang to taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab, sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na mi nonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mate syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko, ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk, karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, Akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau purae mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa ana' dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua e bainena, 50 appalanna, de'. Pada-pada mui. Tetap sirupami. Ya tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnah na Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatim di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatimnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Ahkami namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de' tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ku lalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de' namelo pasideppei makkunrai sibawa aroane, magi manyanya mana aroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Iya ko manontongi sinetron, nengka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak, de' tapahangi matu ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana. Iya nakkeda sadiano, langsung bami, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulai ni. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sadiani ga? Yako makkeda sadiana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo simpui addalle, nakko tu tasuro millau. Yako makanja yako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahasi embel-embelna lao monri. Bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna, penting tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risseng akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Sebab de disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. Dega mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulue." Sana menre ko bulue, makkedai ero tai 40 rapa nasa, "Iya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40, ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. De na tu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang mako tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre sibanakku, anu halal anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau mako tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli ala, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajana make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddo neraka, napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu nasuroangngi, magampang ladde. Jadi, itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Ya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada tasambung. Jadi, gitu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkoe, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng naseng de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi naseng de gaga. Asa qul huwallahu na pale. Jaji maharna qul huwallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onroringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkeda bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe atau utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kami poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mualengngi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mualengngi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangngi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawajik 10.000, naisahkan ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya nenda, na purani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka ga barang pura yelli ni pura makkeda mako mani mako, dena gaga urusanna itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna iya tu tania tu imangnge metto je tu baca tu. Sani wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati na mappakawing. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sapi. Tena naulangi. Kayak makkunru to, iya. Jamanna sosso na de najampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba bisi kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik de na marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, "Saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah," sisambung topa. De na wedding ko de na sisambung, siddi mi nappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, "Walhamdulillahi rabbil alamin." De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda, "Wa aqimus shalah." Langsung alena mappakkade. Imunri mani pakkamae makkeda, "Allahu akbar, Allahu akbar." Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu akbar, Allahu akbar. De'ga wedding antarana itu. Pada mitu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya marigaga. Nakkedani Imam, "Saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah." Langsung makkeda, "Saya terima apa yang disampaikan Pak Imam." Selesai. De'na malampe, kalau terima ni agar Pak Imam. Iya ko engka tau pa, tau bettuanna tau gaga. De'na namelo jaji, iya manna tu, tappa dabbani makkeda pake bawani utarima gara Pu Imang. Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi. Asyhadu an la ilaha illallah. Wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala. Bekko patu. Maka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to diputa isongko na imonri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko anak kami kasih tongan anak ko masigi ini apa ganggu. Pura pi pakawing ko masigi na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga senno-senno, makanya ya tugi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka tawakkunrena mattana. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalo galungnge de issangngi. Itu kan de issang mattanangnge. Lomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sawa e massikkiri, ma makkobanna ko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna mako langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na mako supaya de na tinro, mako ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokkoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi, paddongengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ku iya tu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya pamoro. Iya. Iya pamoro tellu, iya kutulle ini, iya tu de nakakita-kita lakkai. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe. Bettuangenna koi massu maga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de ni kabbi paham. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Nasemmangi je lakkai kuserman mapeddi allo me denre panis. Kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahami ero. Makanya te macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana inu podangi lettu pi matu ni podang. Tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engkana ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de na kapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iutus la yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kari monri. Ipassadiangenni gaga. Iya mako ko mau WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Iya. On the way. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama. Istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja nalesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanre. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur. Nappa lolo lima lah, kata maka bisa, maka bisa, mapa di mana? Ih, degaga. Makanya upasaki dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang tau tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang tau tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Itani gare ko de talengi maderri tania meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na urusan masa salah manu. Maderri lalo de na bette. Kopi ga yakki buarengi pateng. Na de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, aroane misseng toi, harus tisseng idi aroanewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpa, Ibu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkukua menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talebireng. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Itu kuda. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Makkeda maji de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangngi, appami tonra lakkaitta ko tulle mui jaga, insyaallah. Nomoro siddi ko kasoro'e, di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Inatu nakkeda gurutta, patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala'e makkapala. Jadi asa napala maneng mega, mega manre mana sa kami terlalu keras kami tu pada kami tu pada kuda paci pisai ko. Kami tu pakkada ko dolo ko macekke palle ko mawari deni katu kalau ko kampung lo bola ko itu pernah mengarang ko dia udah lo mali duduk beli boleh berat dia mata dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui panre pincangnge makai mana ballo ki laleng maria panre palastik na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Reppa hadiah rinso yala sia karokko e. Tupperware-mi passu, nengkai penne yoki maneng, senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Deto gaga ko penra ko bulu kampungku, Mak. Ya, ko pada-pada gitu. Ini betulna, menderita apa makanya? Oh, koni itu kesitonganna, bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merinci di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nengka penne, Pak, makkeda mappabotting pi passu. Nengka siaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo gai ko main la engka maneng di laleng lamarina pan pirippa cere pada senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai tappa makkeda wai, marigi baineku nakko. Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkedai gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinro. Enri monro dina tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki krigella temorako kalabo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namo nalekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salaraku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularata bawangi lakkaitta. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jama naparikanto todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramana gurutta Kali Belawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuiji tuita tanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iyatu makkeda lo gare muattangnga-tangnga, nappa ita tanja-tanja'na tae engka memettona tu ko hikmah paddisseng wedding teppa risseng. Nappa yangkalinga asenna tae wedding teppa ke makkeda lari lokki, ko pura nabaca tero kitta. Engka memetto tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka, memang iya kitta e luar biasa, na cuma nasubbu mi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de na malempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De na wedding muparennuang ya gaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okkoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunrai langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna napodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai iye noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Senur. Gurutta Senur Rampeng, Pak. De wissengi tatalitiwi gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaku ya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakakko. Dena melo iya ko iya bewa salai bawani. Tidak ada makkono pade boleh pakalae. Tapi engka kanja'na. Engka kanja'na makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang piamaneng. Ada nama-nama itu, aroane makkotong, kato pitu tosi tu korone aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang piamaneng. Jadi sitongenna okkitu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre maccurita bunga-bunga maccanne pessangi sali sapa de sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge de'ga passadiangeng iya gaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakki buarengngi. Iyako makkeda aja na, aja tassu. Magi kemungkinan ada serangan fajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makunru tongeng. Jadi itu penting. Jadi harus bisa. Kemudian engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dunrupa carana. Nomor siddi, carana tae diupaccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolong, nibolorengngi. Boloreng pala lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko pura ero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai ajewe, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa doccile aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan disitulah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin," yaitu WC we. Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Okko tu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makete mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makete mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palanna makkunrai kain basahan na yase sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de nawedding ipalla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Makkeda pekkoni ko engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko mi saloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebbi mo dua kulla, assani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ini itu. Yang penting marica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura diopaccing, ko selesaiki haid. Jalan. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi diopaccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkadai pasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Mures Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena diopacci, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokit. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani tau? Yasengnge maddobolo kedua. Antara ilalui sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subuh jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Ah, ini harus tissengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi. Penyakit ayam. Ya kongka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napolei. Purai mannippi salah sidinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko ini makkeraki di sai-sai manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya istilahnya. Saya nggak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami sai-sai manukang. Katu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Jadi harus disengir. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi yako meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, nappagguru apa tasawuf. Yako meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap puasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 puleng, 2 puleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini. istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu tuan guru saya yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi kutu, tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakoro. Kemudian, engka wettu kutu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingngerang ri wettu manyamemmu, wingngerakko ri wettu masussamu. Makkeda to matotta riolo, angillauko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu loi millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataru kese'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangngi, aja tapatterui. Na itu paddoangengnge palloppang, de bisa na tu. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Talisari ya. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega tong mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kunitu illau agamana. Ya, fid dunya hasanah, maga ko lino, ya ko wija-wija madeceng, ya tu tana. Kemudian, wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Ya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko surumun raja na calla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko numajadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa'na paddoangeng itu. Tapahamu kira-kira? Tapahamu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya ko purero, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya, kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iya tu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi ta iya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de, esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na ganjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bola tattama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppo itu, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu, nasempoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddesa itu. Itu napake te mabbukka ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Mabbaluki iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu wékkatellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas sibaca. Kada kamani qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapalettu wékkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu samad. Aja na, atteru bani tama. Ya. Aja to leppang ko tetto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettu ki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman itu, sahabat dari Yaman itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya padonga dalek. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ke 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ke 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Jumamu jokka, tanggal sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Ya, cicapi pakoli. Allahumma kfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya harang. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Ya, ku Jumat kita baca. Wedding ibaca ko ele, wedding ibaca sebelum sholat Jumat, wedding ibaca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini dia upake. Jadi, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Mapuncu itu ko ya apa lagi ko deni apa lah, wai malampe. Nah, itu. Ini jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i mapuncu-puncu ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan empat itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosie langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minung selama 7 hari. Iyako genne'i pitungngesso nainung, namannippi liwa ana aroane, tasuroi mala ana aroane napiarai nappa ele bija-bija. Iyako ana makkunrai naitai pitangngi mannippi mita ana makkunrai, tasuroi sappa ana makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Nappa yaleng ana. Iyako katulu-tulu riwa anana nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai ana. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala pabbu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, isseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura iyatu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi, kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu, langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka iyatu. Iya kipatamani lima makko untuk male itu ya panubba iyatu. Dan itu sudah diteliti di Jepang. Bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tennia iyatu ilala ko istilahnya liur mi iyatu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba iyatu. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak yang moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, itu napake. Cappa'na bang attau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Iya kongka guttu mangilu-ngilu, iya moto tu tabaca, tasappuru layawa. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya dipake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung ya tu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni, pelan-pelan deh, sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, uswasaki, HP ta takurangi mi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA. Jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessai HP na ne pessai lakkainna. Lalu makkunrai bisa nasapurna bawa motor ya ko Samarinda. Allah, mapeddi dekka ya ko Kalimantan. Engka ti pena sajanu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sina pena de disseng. Tau mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima apa masih lebih mendi doa kena dega melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang kanyukko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang ettana mattajangi nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan garuk, masukkan ini kayak ini, itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolang. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga cinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangatta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iyako to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana alena keluargata, anakta, Supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, dena gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya depa na pura akad nikah, iya depa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing de nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mati syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta. Tapi itu Nur Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu. Itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabeda ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jin tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakang iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk, karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampa iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua e bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada moi. Tetap sirupami. Ya tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang tong. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnah na Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatim di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatimnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki kilalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu itu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai sibawa aroane, magi manyanya mana aroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Pa iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya ta coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to? Iya ko manontongi sinetron, nengka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe iyarone makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Nah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada iyarone, tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedae Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo simpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahas si embel-embelna lao monri. Bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipahang kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bami ri wapala, aini jadi masalah. Sebab de disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. De ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka paleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawa ko tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulu e." Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa, "Iya, de umelo tarima ko de witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkedai, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. Dena tu gaga matappa ko muni na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang mako tu, Pak. Engka ro seku nanre balao Puang ini, iya tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre sibanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai Puang aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau mako tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli aja na. Aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iyatu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres mewa siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajana make, iya to tama ba masigi e. Engkani aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftah li abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddo neraka, napa ko mangillau, agi-agi millau. Selesai. Iya itu disuruhangi, magampang ladde. Jadi itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Ya ko pakemi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakemi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada tasambung. Jadi itu, tapi viral to je witero, mega to botting makkukkoe, anu si maharna, Ar-Rahman. Iyatu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Itane makkeda engka ga ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyanatu pe aya'e. Onroringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ero idi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao ogi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe, utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kami poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroni musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de mualengngi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mualengngi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangngi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya podani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulengngi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawajik 10.000, naisahkan ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Podani makkoro. Aja nalena baca ketika saya na purani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum dielli. Engka ga barang pura dielli ni poda makkeda mako mani mako, de na gaga urusanna itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna iya tu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Sering wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lettu mati ni mappakawing. Makkedami, "Apakah Anda bersedia Saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini. Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na de najampangi, ini yang bahaya, Pak Bu. Nasaba kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, de namarejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. De namadde ko de nasisambung, siddi mi nappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gaga sitarimaiang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'ga wedding antarana itu. Pada mitu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya, namarigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. De'na namalampe, kalau terima ni ada Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. De'na namelo jaji, iya banna tu, tappoda bani makkeda, pake bawani utarima gara Pak Imam. Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi. Asyhadu an la ilaha illallah. Wajeppuiwi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Taala. Bekko pa tu. Maka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, de'gaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongkokna imonri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko ada kami kasih tongan anak ko masigi ini apa ganggu. Pura pi pakawing ko masigi na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga sennu-sennu, makanya ya tugi mega tafaul, mega sennung. Nah, itulah, itu sennungangnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka tau makkunrainna mattana. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalao galungnge de issangngi. Itu kan dari isang mattanangnge. Naomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi naruba carana arae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makko bawang makko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macai kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibawa lakkainna, nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De' naulangi, Bu. Namo je de' namega bacata, Bu. Namo de' namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde' ko tulle jamai, insya Allah. De' nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya bangoro. Iya. Iya bangoro tellu, iya kutulle ini, iya tu de' nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko koi massu maga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge, de' nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de' nikabbi pahang. Tuli monro mopi maha makkabbi kali makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo, denre pani kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahang ya. Makette macca duppai tau pole, bettuangenna iyanatu namassu. Iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka lao bolana iya nupodangi lettu pi matu nipodang. Tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelponni, meka tu lao bolata, engkana ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de' nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iyo tu sulla yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monri. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokko mau WA bawammi. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja na lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanreni. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappai lolo lima laha, kata makkabisa, makkabisa, mappa di bala. Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang tau tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang tau tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu iya to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Ita ni gare ko de talengi maderri tetane meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya ne urusan masa salah manu. Maderri lalo de bette. Kopi ga yakki buarangi patteng. Na de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng ide aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya ko engka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpa, Ibu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan. Khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Cicangi tale bapakna pada palanna, kega talabbirang. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Takudang. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaitta ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Idi asa napala mana mega, mega manre mana sa kami tenre pres ko kare kami tu pada ko pada ko paci bisai ko. Kami tu pakkada ko lobe ko macekke palle ko mawari deni katu talu ko kapo lo mala ko itu pada mangarre ko de udah lo mali dulu ko beli boleh ko rapi mata dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kan maega makkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui panre pincangnge makai mana ballo kilala mane panre palasti na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala siaga karokko e. Tupperware passu, nangkai panne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Deto gaga ko penra ko melo kampongku, Mak. Ya kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulna, menderita apa makanya? Okkoni itu kesitonganna, bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nangka panne, Pak, makkeda mappabotting pi passu. Nakka siaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ya ballo ga ko main la engka maneng kilala la marena pan pirippa cere paga sanna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkedai gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinro. Kenri monro dina tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki krigella temorako kalabo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai duina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo duita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor sularakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularakta bawangi lakkaita. Alena pappampengengi. Magai naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntuk dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jama naparikanto todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramahna Gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca Gurutta ya, Bu. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuji tuita tanja'na tu ampai makkeda Gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja'-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding teppa risseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppa ke makkeda lari lokku. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Na cuma nasubbumi Gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Ya nengka tau mompa aninna nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Ya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu mua tepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung irissang. Ada lima itu, tapi salah satunna nopodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu Gurutta Senur. Gurutta Senur rampe, Pak. De bisa kita teliti gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaki ya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakakko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak ada makkono pada udah makalae. Tapi engka kanjana. Engka kanjana makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, Bu, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang yang mana. Ada nama-nama itu, aroane makotong, kato pitu tosi tu koroane aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya kami tuh engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Makanya orang temana. Jadi sitongenna uki tu parellu tissang. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pikir rewa, maccurita bunga-bunga, maccanne, sangi sali sapa dan sakar alhamdulillah. Kai lakkai na melo galungnge de'ga passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iyako purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, "Aga wakkibbuarengngi?" Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan fajar. Itu jadi mesti tessang itu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makkunru tongeng. Itu penting. Jadi harus tessang. Kemudian, engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tae diopaccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolong, nibolorengngi, boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki peameng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue siba doccile aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin, yaitu WC we." Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makete mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makete mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palanna makkunrai kain basahan na yase sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, ya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurna jenne e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de nawedding ipalla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahami to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Makkeda pekko ni ko engka tau diujunnu, Pak Ustaz, nokko mi saloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebbi mo dua kulla, sani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Yang penting marica maneng aleta. Kemudian, iyaro diujunnu e parellu ladde. Sitongenna, iyatu makkunrai. Ah, ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura diopaccing, ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi diopaccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena diopaccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokki itu. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddoblo. Tapahani to? Yasengnge maddoblo kedua. Antara ilalui sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Nah, ini harus disengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi. Penyakit ayam. Ya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, iyatu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di sai-sai manukeng ku bicara ogi. Tau manukeng ya? Tau manukeng ya istilahnya. Saya nggak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedami sai-sai manukeng. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus disengir. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu, mengajarkan, nappaggurung apa tasawuf. Iyako meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita maladde takagumi, tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami matai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap yasan. Nappa tillau barakka. Lakkai kita suruh baca matteru. Kemudian, iya ku mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 bulan, 2 bulan. Tasuro bacangi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawarrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Meki jajiang. Aja takkada terlambat. Appota na tapagguru. Ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu tuan guru saya yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya kome jajiang ngaroane ta iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi kutu tapi dewa Pak Guru manang ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu kutu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingngerrangnga ri wettu manyamengmu, wingngerrakko ri wettu masussamu. Makkeda to matoatta riolo angillauko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu loi millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataru ki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangi okkoro, aja tapatterui. "Fid dunya hasanah." Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangi, aja tapatterui. Nah, itu paddoangengnge, Pak, loppang, de bisa na tu. "Fid dunya hasanah," tidak ada isinya itu. "Wa fil akhirati hasanah," deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Taliseri ya. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakkahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, "Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Kunitu illau agamana. Jadi, "Fid dunya hasanah," maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iya tu tana. Kemudian, "Wa fil akhirati hasanah," ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa napaddoangeng itu. Tapahamu kira-kira? Tapahamu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sakada bahasa aga na pakeangi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De meto nasalaiki tu di makkunrai, engka jing tu namanya Dassima. Iyatu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere sala ko tama kamara supaya massu iyatu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de mi nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Engka meto tu tau, Pak, de je esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na genjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu wekka tellu, nasempoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddese itu. Itu napake te mabbukka ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu wekka tellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas sibaca. Kada kamami qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, aja pa tapalettu wekka tellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu samad. Aja na, atterubani tama. Ya. Aja to leppang ko tetto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettuki dapurang nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoang adalleku. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoang apa natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Jumamu jokka, tara sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Ya, cicapi upakkoling. Allahummakfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya haram. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Jumat ita baca. Wedding ibaca ko ele, wedding ibaca sebelum sholat Jumat, wedding ibaca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ibu tiap upake jaji, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco ni tu ko yapala, ko de ni yapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya lek sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yaleng bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuro sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi. Kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu. Langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya kipatamani lima makko untuk male itu ya panubba ya itu. Dan itu sudah diteliti di Jepang. Bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tania iya tu ilaleng ko istilahnya liur mi iya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba iya tu. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya matoa tu ipake, cuma engka mi ayatna. Kongka tau polo, Pak, iya tu napake. Cappa'na bang attau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Iya kongka guttu mangilu-ngilu, iya moto tu tabaca, tasappuru layawe. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya itu pake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung ya itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni, kalampelan ni, sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki HP ta takurangi mi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessa HP-na, ne pessa lakkainna. Kalau makkunrai bisa nasa pura na bawa motor ya ko Samarinda, Allah, mapeddi lekka ya ko Kalimantan. Engka tipe nasa janu pole, engka tianu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sida pina didisseng. Tau mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doakan ya. Degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang ettana mattajangi nappa menreki gara mai. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan garuk, masukkan ini kayak ini, itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalu, aja lalu. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga cinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangetta ri lalenna iya wenniewe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Nah, iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai, pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana, alena, keluargata, anakta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de' nagaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, pammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa napura akad nikah, iya de'pa napura akad nikah, iyatu appabottingengnge, ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de' tu gaga tau kawing, de' nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi naengka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajjenne'ki untuk ijab, sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgharil fardan lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, Nappa iyala wae niniakeng untuk alewe paccingi dosa sibawa untuk mati syahid. Ko to mai matinro na to majjenne. Iya ko to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna de'pa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna Nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenneki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kama kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada mui. Tetap sirupami. Ya, tau? Jadi, aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnahna Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatin di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatinnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ku lalenna kitta'na, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu itu. Tapi iyatu oroanewe de namelo pasideppei makkunrai siba oroane, magi manyanya mana oroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron buto. Ya, ko manontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe oroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Ah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada oroane, tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo simpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja no bahasi embel-embelna lao monri, bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna mpati pisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai kata pala mero na upau itu kama bicara ogi. Idi meni bappakkalulo kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipahi kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Sebab de disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. De ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kade Nabi, pudai Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de nagenna, Puang. Mega ladde ko 70," makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de na melo, isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulu e." Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa, "Aiya, de umelo tarima ko de witai Puang mu Musa." Makkeda Nabi Musa, "Memitai Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De nulle mitaka." Makkeda, "De gare na melo tarima ko de nitako, mate maneng." Laiunu maneng ero 40, ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unui Puang. De na tu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoni pepe mappuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang mako tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini minja tu, Puang, de tu gaga nala to kasese, de tu gaga wanre sibanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau mako tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de napake pangantara. Istilahnya de napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudangi ko tu takkajanna make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma ftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddong rakka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya itu disuruhangi, magampang ladde. Jadi itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamako, harus pamako. De nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja, termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Iya ko pakemi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakemi, de to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, iya ko massahada, tasambung. Jadi, gitu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkuae, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng nasa de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi nasa de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyanatu pe aya'e. Onroringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me mugorengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao gi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe, utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahami tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut de mulengi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, Nakenna ko tu tella sidi. Udanni makkoro. Aja nalena baca kasih sayang nenda. Napurani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka ga barang pura yelli ni pura makan maku mani makan. De'na gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna iya tu tania tu imangnge metto je tu baca tu. Saliwenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lihat tu berarti ini mau kali. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tidak naulangi. Kayak makkunru to iya. Jamanna sosso na de'na jampangi, ini yang bahaya, Pak. Nasaba di kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, de'na marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. De'na maddi ko de'na sisambung, siddi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De'na wedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imonri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. De'ga wedding antarana itu. Pada itu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya, marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. De'na malampe, kalau terima ni, ada Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. De'na namelo jaji, ya banna tu, tappa da bani makkeda pake bawani utarima gara Pak Imam. Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi. Asyhadu an la ilaha illallah. Wajeppuiwi de'gaga puang sangadinna Puang Allah Taala. Bekko patu. Ah, kawekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, de'gaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongkokna imonri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko anak kami kasih tongan anak ko masigi, ini apa ganggu? Pura ipakawing ko masigi, na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tau e ko bolana makkeda de, bola itu hame yonroi. Nah, itu juga sennu-sennu, makanya ya tugi mega tafaul, mega sennung. Nah, itulah, itu sennung, Ibu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang titi di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunrainna mattana. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalo galungnge de issangngi. To kan de issang mattanangnge. Lomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana rae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makko makko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunna ipassarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama siba lakkainna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Dia pamoro. Iya. Iya, pamoro tellu, iya, kutulle ini, iya, tu de nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko massumaga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge, de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama makkibawa palla de nikabbi pahang. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo mi denre padi kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahang ya. Makanya te macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana iya nupodangi lettu pi matu nipoda, tau sala iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engka na ko lalengngi, ko na anu. Napassadiangenni te gaga, de nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iyo tu sulla yolo te mappari-pari lapo de karena macawe ni kali monre. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokko mau WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja na lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, lo battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga, pekko carana mammeka makkoe, makku degaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata makkabisa, makkabisa, mappa di bala. Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang to tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang to tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iyatu ampai aroanewe liwe caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang totu iya to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Itani gare ko de talengi madari tetane meki lo kantre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na musuh masa salah manu. Madari lalo de bette. Kopi gaya ki buarangi pateng. Nah, de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng ide aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talabbirang. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Tapi kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak, appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Iki asenna pala mana mega, mega manre mana, kami tenro keris kami, kami tu pada ko, kami tu pada paci pisai ko, kami tu pakada ko dolo ko macekke pallai ko mawari deni katu kalau ko kapu lo bola ko itu pernah mengarra ya ko dia udah lo mali dulu ko beli boleh ko rapi mata dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui pelle pincangnge makai mana ballo ki laleng mare panne palasti na panre lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala sia karokko e. Tupperware mi passu, nangkai penne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Deto gaga ko penra ko bulu kampungku mah. Ya kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulnna, menderita apa makanya? Okkoni itu kesitonganna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nangka panne, Pak, makkeda mappabotting pi bas. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo ga ku mella engka maneng kilala lamarena pan pirippa cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada tungke ajena malampe. Nappa talengi tu cewek kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkeda gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu. Gaga nasappa, nakapese maneng kantonna lakkainna ko matinro. Enri monro dina, tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki rigella temorako kalabo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namo nalekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularakta bawangi lakkaita. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jama naparikantong todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramahna Gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca Gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuji tuita tanja'na tu ampai makkeda Gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja'-tanja'na te engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppengka makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Nah, cuma nasubbumi Gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku sisa, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi uki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu mua tepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng ukkoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna nopodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Senur. Gurutta Senur rampe, Pak, de bisa kita talitingi gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaki ya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakakko. Dena melo iya ko iya bewa salai bawani. Tidak ada makkono pada boleh makalae. Tapi engka kanjana. Engka kanjana makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, de nasoro iya tu, namoroane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada. Tapi aja na urampe maneng. Ada nama-nama itu, aroane makkoto engka to, pitu to situ ko aroane aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja na urampe maneng. Jadi sitongenna okkitu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre maccurita bunga-bunga maccangnge pessangi sali sapa de sakarakenrinna. Kai-lakkainna melo galungnge de'ga passadiangengngi aga-aga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iyako purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakkibbuarengngi. Iyako makkeda, aja na, ya aja tassu. Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makkunru tongeng. Jadi itu penting. Jadi harus tes. Kemudian engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tae paccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana wae okko lima abiota, nibolorangi, bolorang pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue siba doccile aja na tabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaian namo pakada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jingnge, yaitu WC we. Makanya ko tottama, Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais, jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okko Koni tu namaderri engka makkunrai makkeda mallajangi tampuna, itu ifrit itu. Itu anak jin, massu makkeda mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disarung. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu pala anunna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka ajeta onna ko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de naweddingi palla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahami to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Maka pekko ni engka tau dio junub, Pak Ustaz, nokko mi saloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebih mo dua kulla, sani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Nampa timma rica maneng aleta. Kemudian, iyaro dio junub e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ah, ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta narekko depa tapura dio paccing ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena dio paccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Kulit itu. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antarai laloi sibawa jenne. Purai talai monri naissa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, na hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Ah, ini harus disengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi. Penyakit ayam. Ya, ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukeng, iya tu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di ise-ise manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya, istilahnya saya ndak tahu kalau di Pinrang, kalau ko Sidrap makkedaki ise-ise manukang. Itu biasa teppong majawa, dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus dissengi. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi, ya, ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru, napatasawuf. Iya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi, tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkaitta tasuro baca matteru. Kemudian, iya ko mattampu'ni umur 2 bulan. Dena 3 bulan, 2 bulan. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru Sain yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatam, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Aku tu nappasa e dua. Jadi, kutu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakoro. Kemudian, engka wettu ko tu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ngerrang ri wettu manyameng muwi ngerrang ko ri wettu masussang. Makkeda to matotta riolo angillau ko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrottu loi millau doa, ko millau doa muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataro ki ase'na datta. Tenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangi okkoro, aja tapatterui. Fid dunya hasanah. Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangi, aja tapatterui. Na itu paddoangengnge pa'loppang, de bisa na tu. Fid dunya hasanah, tidak ada isinya itu. Wa fil akhirati hasanah, deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Taliseri ero. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, satu bawang. Pak mega to mammenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Koki ro mangillau. Insya Allah itu barakka'na itu luar biasa, Pak. Kemudian, fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah. Kunitu illau agamana. Jadi, fid dunya hasanah, maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iyatu tana. Kemudian, wa fil akhirati hasanah, ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. Wa qina azabannar, aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa napaddoangeng itu. Tapahammu kira-kira? Tapahammu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa kan pakaiannya. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamaratta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iya tu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennang ita iya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de ji esso-esso ji mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na ganjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polokki pintu loppo itu, "Assalamu alaika ya Nabi Allah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu, nasimpoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Hadis itu. Itu napake te mabbukka, ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala'. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas sibaca. Kada kamani qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapaleppi akkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atterubani tama. Ya. Aja tu leppang ko tetto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami metto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoang dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ke 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ke 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoang, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Juma mujokka, tanggal sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Icicappi pakkoling. Allahumma kfini, e Puang tapakkedalleke, bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya haram. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Jumat ita baca. Weddingi baca ko ele, weddingi baca sebelum sholat Jumat, weddingi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini tiap upake jadi, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco ni tu ko yapala, ko de ni yapala, wae malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan 4 itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosie langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang suratul Fatihah ke-70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa ele bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuro sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga ulammi napiara. Apa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui na teddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, isseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako tollo dio ko tasi e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi, kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu, langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya ki pertama ni lima makko untuk male itu ya panubba ya itu, dan itu sudah diteliti di Jepang bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tennai ya tu ilala ko istilahnya liur mi ya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba ya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, itu napake. Cappa'na bang attau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Ya kongka guttu mangilu-ngilu, ya moto tu tabaca, tasappuru layawe. Insya Allah, Pak, je. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. "Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Itu baca. Ya ko tau polo itu dipakai. Addottoro matoki tapi tabaca itu sisambung itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Ko engka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni, malampe-lampe sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasa di HP ta takurangi ni. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA. Jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessa HP na ne pessa lakkainna. Lalu makkunrai bisa nasa pura na bawa motor ya ko Samarinda. Allah, mapeddi lekka ya ko Kalimantan. Engka tipe nasa janu pol kote, engka tianu pol ke jama lakkainna jama-jama aku sina pina didisseng. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kena. Degaga melolongang. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikangi travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memilasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang, tana mattajangi, nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan grup, masukkan ini kayak ini. Itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masalah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangatta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar, yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iya ko to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na pole okko alena pangulutta Jabir, makkeda iya ko genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu te ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya ya sempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrong tatudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau dongengngi rumah tanggana alena keluargata, anakta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, de' nagaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, pammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan taqwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya de'pa na pura akad nikah, iya de'pa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge, ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de' tu gaga tau kawing de' nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi naengka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya ajjenneki untuk ijab sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui niatna. Jadi sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne, niatna mi nonroi. Tania niatna jenne, niatna sebelum majjenne. Iyako niatna jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako niatna jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mate syahid. Ko to me matinro na to majjenne. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabeda ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenneki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, akka 27 massempajang kalloloe, nappa pada appalanna sempajanna tau pura mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kama kallolo sibawa anak dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua e bainena, 50 appalanna, de. Pada-pada moi. Tetap sirupami. Ya tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnah na Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatin di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatinnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ku lalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah pada saat ijab kabul dalam pernikahan dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de namelo pasideppei makkunrai siba aroane, magi manyanya mana aroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa nalacak tangae. Wah, iya engka siasa mabbukka pintu, golla-golla itala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi, makanya kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to. Ya, ko menontongi sinetron, nangka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Nah, di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga asselle bene turu pada to mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitonganna aroane. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana, de nakkeda sediano, langsung bammi, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sediani ga? Yako makkeda sediana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpui addalle, nakkutu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nu bahasi embel-embelna lao monri. Bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna mpati tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai ka tapala mero na upau itu ka mabbicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipahi kado makia katana. Nasaba iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkattana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de' risengngi akkattana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala. Aini jadi masalah. Saba de' nissengngi akkattana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pa batena millau doang. De'ga mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iyatu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta bawangnga wawammu. Bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de' nagenna, Puang." Mega ladde ko 70, makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de' na melo isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit." Suro penre ko bulu e. Sana menre ko bulu e, makkedai ero tai 40 e rapa nasa. Ayya, de' umelo tarima ko de' witai Puang mu Musa. Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' nulle mitaka." Makkedai, "De' gare na melo tarima ko de' nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40 ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. De' na tu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Na melo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoni pepe mappuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang makko tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de' tu gaga nala to kasese, de' tu gaga wanre sibanakku, anu halal anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makko itu. Ko iya tu mega tau makko tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iyatu Puang Allah Ta'ala de' napake pangantara. Istilahnya de' napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajanna make, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftahli abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddong raka napa ko mangillau. Agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi, itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamakko, harus pamakko. De' nakkua tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja. Termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Iya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de' to sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, iya ko massahada, tasambung. Jadi, gitu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkuae, anu si maharna, Ar-Rahman. Iyatu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de' to ga nappunnai. De' sisa gaga. Itanai makkeda engka ulaweng nasa de' gaga, salaka de' gaga. Cicci bessi nasa de' gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De' nawedding makkedai, istilahnya de' nawedding makkeda de' naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta gaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga mi muborengi rial e. 99 rial, 88 rial. Degaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai laogi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Bukti makkokkoe tau utamanya dari Makassar itu banyak kalau wilayah Gowa itu kan. Jeneponto makkoro. Makkeda rella. Nasani rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upasang memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahangi tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkadaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut de mulengi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De mulengi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape aga-aga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, ipodani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawaji 10.000, naisaka ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Podani makkoro. Aja nalena baca ketika saya menenda, napurani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka kabara pura yelli ni poda makkeda mako mani mako. Dena gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Jadi mestinya sitongenna itu tania tu imangnge metto je tu baca itu. Selain wenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lihat tu berarti ini mau pekali. Makkedami, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini? Apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampangi, ini yang bahaya, Pak, Bu. Nasaba bisi kalau Syafi'i, Syafi'i to iya tu marejjing. Iya ko Imam Malik, de na marejjing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hanbali. Ahmad bin Hanbali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambu topa. De na madde ko de na sisambu, sidi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imunri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dega wedding antarana itu. Pada mitu bottingi ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. Dena na malampe, kalau terima ni agar Pak Imam. Iya, ko engka tau, Pak, tau bettuanna tau gaga. Dena namelo jaji, ya banna tu, tappoda bani makkeda pake bawani utarima agar Pak Imam. Selesai. Dena mareppa. Walai ko memang bicara ogi, asyhadu an la ilaha illallah, wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala, bekko pato. Maka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to diputai songkokna monri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko ada kak nikah sitongenna nokko masigi, ini apa ganggu? Pura pi pakawing ko masigi, na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tau ko bolana makkeda de, bola itu hamil terus. Nah, itu juga senno-senno, makanya ya tugi mega tafaul, mega senno. Nah, itulah, itu sennongengnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De na cadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunrainna mattaneng. Islam masuk di Jawa itu de' nacadar. Manasa iya nacadar, iya nalao galungnge de' nissengngi. Itu kan de' nisseng mattanengnge. Laomi mallempong. Jadi de' na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau doang maga, oh, de' ga. Massalawa de' nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makkobang ko e. De' mette ke mato mette de' nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Mage iya ko kiro massikkiri te, macawe kiro na Ka'bah, na bukkana matanna mako langsung tembus. Khusyuk memang, de' na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de' na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na mako supaya de' na tinro, mako ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi, paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama siba lakkainna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de' nakakita-kita itu lakkainna. De' naulangi ko. Namoje de' namega bacata, Bu. Namo de' namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De' nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya, pamoro. Iya. Iya, pamoro tellu, iya, kutulle ini, iya, tu de' nakakita-kita lakkaiye. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe. Bettuangenna ko koi massu maga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge, de' nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tama ki bawa palla de' nikabbi paham. Tuli monro pi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serban mapeddi allo me denre pali kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kan perlu tapahang ya. Makanya te macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu, iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana iya nupodangi lettu pi matu nipodang, tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelponni, meka tu lo bolata, engkana ko lalengngi, ko na anu. Napassadiangenni te agaga, de' nakapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iutus la yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kari monre. Ipassadiangenni agaga. Iya makkokko ma WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Iya. On the way. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama. Istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, Aja na lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanrewe. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima laha, kata makkabisa, makkabisa, mappa di mana? Ih, degaga. Makanya upasangi dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang tau tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang tau tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iyatu ampai aroanewe liwe caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Itani gare ko de talengi maderri tu tania meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na musulon masa salon manu. Maderri lalo de na bette. Kopi gaya ki waragi pateng. Nah, de, magi engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng idi aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkukua menre umrah. Ciceng itale bapakna pada palanna, kega talebireng. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Tapi nanti. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun. Narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu itu. Maka namanya de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangi, Pak. Appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insya Allah. Nomoro siddi ko kasoroe di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Ina tu nakkeda gurutta patanru pa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala e makkapala. Iki asenna pala maneng mega, mega manre mana sa kami tenro kare kami tu pada kami tu pada kuda paci bisa ko. Kami tu pakada ko dolo ko macekke palle ko mawari deni katu kalau ko kapu lo bola ko itu pernah mengarang ya ko dia udah lo mali dulu boleh boleh berat dia mata dia bajai. Makkunrai punru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui penne pincangnge makai mana ballo ki laleng mania penne palasti na panreng lakkai. Degaga hadiah rinso. Leppa hadiah rinso yala siaga karokko e. Tupperware mi passu, nangkai penne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai. Reseki. Itu gaga ko penra ko bulu kampung ku. Ya ko pada-pada gitu. Ini betulna menderita apa makanya. Okkoni itu sitongenna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de' nipake. Itu yang bahaya. Nangka panne, Pak, makkeda mappabotting pi bas. Takkasiaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ya ballo gai ku main la engka maneng kilala lamarina pan piripa cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makkedai gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui, matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa, nakapesa maneng kantonna lakkainna ko matinroi. Tenri monro dina, tapi engka mo napalaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki krigella temorako kalabui cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namo nalekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sulara'ta bawangngi lakkaitta. Alena pappampengengngi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntu, dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemmalengngi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikantong todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ko mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramana gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa mettuji tuji tatanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iya tu makkeda lo gare mau tangnga-tangnga. Nappa ita tanja-tanja'na ta engka memettona tu ku hikmah paddisseng wedding tepparisseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppakka makkeda lari lokki. Ko pura nabaca tero kitta. Engka memang to tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa. Na cuma nasubbumi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku inge'na de namalempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De nawedding muparennuangi agaga. Iya nengka tau mompa anina nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengi oki lalo, ya Pak, magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbereng. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu muatepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng okoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunrai langsung iressa. Ada lima itu, tapi salah satunna napodang, iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai iye noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda itu gurutta Syekh Nur. Gurutta Syekh Nur Rampe, Pak, de' bisa kita teliti mui gare. Makkeda iya iko oroanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaki iya cewi. Ciddi ada mupodangi talluna parewakakko. De'na melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak ada makkono pade udah pakalae. Tapi engka kanja'na. Engka kanja'na makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, de' nasoro iya tu, namo oroane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang piamaneng. Ada nama-nama itu, aroane makkotong, kato pitu tosi tu korone aseng. Dan perlu kita hati-hati juga itu. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak. Dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang piamaneng. Jadi sitongenna okki tu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Kega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de' pigerre, maccurita bunga-bunga, maccanne, sangi sali sapa de' sakarakenrillah. Kai lakkai na melo galungnge de' gaga passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara. Ko purai massempajang subuh, onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakki buarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de' tapahangi makkunru tongeng. Itu penting. Jadi harus bisa. Kemudian, engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tau paccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to mala na uwae okko lima abiota, nibolong, nibolorengngi. Boloreng pale lima abioe, nappa yassisikeng okko ulu akkatellu. Itu supaya de' nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de' natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko purairo mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenneki pemeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi de'ni bissai ajewe. Bedana, de'ni bissai aje, de'ni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh, ya ko purani ulue sibawa cile aja na tabolo ajeta. Ipammulaini tio, tapi demi nawedding ipakedo dua pala kaje. Ko to dio de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaianna mopa kada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, "Nako milala WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin," yaitu WC we. Makanya ko tottama, "Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makkatai mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makkatai mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palaenna makkunrai kain basahan na yase gampang sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, iya ko pura iyaro, ko de to takka ajeta onna ko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokoki WC majjenne, de nawedding ipalla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Makkeda pekko ni ko engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko misaloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebbi mo dua kulla, assani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Nampa timma rica maneng aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura dio paccing, ko selesaiki haid. Aja lalo. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi dio paccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Sa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Mures Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena dio paccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Kulit itu. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antarai laloi sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subu, jenne laloki. Kapa de tajjenne, nah hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Nah, ini harus disengi. Pura kammaki mannippi, matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan, lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan, laki-laki dan perempuan. Kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi, penyakit ayam. Ya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iya tu napolei. Purai mannippi salah sidinna, bainewe atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko idi makkedaki di sai-sai manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya istilahnya. Saya ndak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkedaki sai-sai manukang. Itu biasa teppong majawa dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Harus disengi. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, napagguru apa tasawuf. Ya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita maladde, takagumi, tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkai ta tasuro baca matteru. Kemudian iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 puleng, 2 puleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wettanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselle siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini, istilahnya, waktu itu napagguruang gurutta. Dan itu Tuan Guru Saini mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak, mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya ko me jajiang ngaroane ta, iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Kako tu nappasa e dua. Jadi kutu, tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na nambela ladde lakko. Kemudian, engka wettu kutu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ingngerrangnga ri wettu manyamengmu, wingngerrakko ri wettu masussamu. Makkeda to matotta riolo, angillauko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu lai millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe. Taleppi dua limatta idi makkunraie, tataro ki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangngi okkoro, aja tapatterui. "Fid dunya hasanah." Deceng aga ko lino tacinna, iyakoto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangngi, aja tapatterui. Iyana tu paddoangengnge palloppang, de'ga ise'na tu. "Fid dunya hasanah," tidak ada isinya itu. "Wa fil akhirati hasanah," deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna ise'na lino. Itu kosong itu. Taliseri iyaro. Ya, jokko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, siatu bawang. Pak mega tau mammenre pajjalo na de'ga ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakkahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, "Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Kunitu illau agamana. Jadi, "Fid dunya hasanah," maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iyatu tana. Kemudian, "Wa fil akhirati hasanah," ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iyako deceng pasti engka, iyako nu maja de metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu ise'na paddoangeng itu. Tapahammo kira-kira? Tapahammo, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangngi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya, kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iya tu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi ta iya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tama kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tama, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Engka metto tu tau, Pak, neji esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na genjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu. Nasimpoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddese itu. Itu napake te mabbukka, ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Ko mabbaluki, iyatu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitaung ta amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, qul huwallahu katellu. Tapala. De takkeda qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamani qul huwallahu, qul huwallahu, qul huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napaloki tudang, ayyapa tapalettu ya katellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu ahad. Aja na, atteru bani tama. Ya. Aja to leppang ko tatto makko matahang ko pintu de. Masuk saja. Namo lettuki dapurangnge nappa lettu qul huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan, ya. Itu hadis sahih. Iya, ko de'na iyaro tapake, engka, tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Iya mitu ya istilahnya paddoangeng dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ka 70. Makkeda Nabitta, nigi-nigi baca ka 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng ini. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda, usahakangngi Jumamu jokka, tara sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Iya cicapi upakkoling. Allahumma kfini, e Puang tapakkedalleke, bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya harang. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Iyako Juma'i tabaca. Weddingngi baca ko ele, weddingngi baca sebelum sholat Jumat, weddingngi baca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini tiap upake. Jadi, Allahumma kfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco itu ko ya apa lagi ko deni apa lah, wai malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tu engka tau, Pak, ya, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan empat itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke 70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minum selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi liwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yale bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuroi sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui nateddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi ko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi. Kemudian Telaga Kausar, iya. Napake itu. Dan air yang koi kadangata tu de metto napole ko watakkale itu. Langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya kipatamani lima makko untuk male itu ya panubba ya tu. Dan itu sudah diteliti di Jepang. Bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangata, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tania iya tu ilala ko istilahnya liur mi ya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba ya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladda itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, iya tu napake. Cappa'na banget tau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappai sappurureng. Ya kongka guttu mangilu-ngilu, ya moto tu tabaca, tasappuru layawa. Insya Allah paje. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo ya itu pake. Adottoro matoki tapi tabaca itu sisambung ya itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekkana itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa di, pelan-pelan deh, si Janna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki, HP ta takurangi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessa HP na, ne pessa lakkainna. Kalau makkunrai misalnya sapurana bawa motor ya, ko Samarinda, Allah, mapeddi dekka ya, ko Kalimantan. Engka ti pena saja anu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama ku sida pena dirissang. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doakan ya. Degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikan travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riak, memang biasa kadang-kadang ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang ettana mattajangi nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan grup, masukkan ini kayak ini. Itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolah. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga icinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangetta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iyako to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iyako engka tau mate, sunnah hukumnya yassempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iyako botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau doangengngi rumah tanggana alena keluargata, anakta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa'ni tae mata. Iyako warahmah, de'na gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, Karena iya de'pa napura akad nikah, iya de'pa napura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing de nabbarebba arona, namo kalima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajjenne'ki untuk ijab, sebelum pelaksanaan resepsi ijab kabul itu. Jadi, akadna istilahnya. Iyaro jenne'e pada-pada mo jenne' sempajangnge, tapi engka leang. Kenroi leanna, okkui nia'na. Jadi, sisala tu. Iyaro jenne'e pada-pada manemmo. Jenne'e ko to me matinro sibawa ko to me massempajang, pada degaga bedana. Tapi sebelum to majjenne', nia'na minonroi. Tania nia'na jenne', nia'na sebelum majjenne'. Iyako nia'na jenne'e, nawaitul wudu'a li raf'il hadasi asgharil farda lillahi ta'ala. Iyako nia'na jenne'e. Tapi iyako niat dalam wudu, tapi niat untuk berwudu, iyatu de napada. Iyako to melo matinro, iniakengngi nappa depa niala wae, nappaki mala wae, depa nigessa, nappa iala wae, niniakeng untuk alewe paccingi dosae sibawa untuk mati syahid. Ko to me matinro na to majjenne'. Iyako to melo botting, ibacangngi salawa akkapitu, tapi aja na salawa Allahumma shalli ala Muhammad tapake. Nasaba iyatu salawa'e dua, engka salawat yang menggunakan fi'il madhi. Yasengnge fi'il madhi bentuk lampau. Iyaro sitongenna salawa'e, wettunna depa najaji ale mallahirenna Nabitta, masih nurun Muhammad, salawa nabaca malaeka'e sininna nabi sirupamitu. Untuk salawa umumna, kega? Sallallahu ala Muhammad. Tapi iyanaro salawa itujukan lokko Nuru Muhammad, tannia ale malebbina Nabitta, tapi itu Nuru Muhammad. Tapi iyako untuk Nabitta secara lahiriah, ibacai Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad, atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iyami narekko lokki Nuru Muhammad, dena iyaro ipake, langsung ipake sallallahu ala Muhammad. Nah, itu beda. Aga gunana mega ladde, tapi aja no bahas. Mabela ladde matu lesse ko iya siro lo bahas. Salah satu sitongenna manfaatna, magi na to majjenne, iyatu barakka'na jenne'e, de nagessai jing tauwe ko majjenne, ko pura majjenne. Itu salah satu. Makanya, tabacai akkapitu iyaro sebelum majjenne'ki. Taniakeng iyaro jenne'e untuk talai barakka'na, untuk, karena itu ibadah. Iyatu appabbottingengnge, Pak, Bu, ibadah. Iyatu ampai iyako engka tau kallolo atau anak dara, na depa napura botting, nassempajang, Akka 27 massempajang kalloloe nappa pada appalanna sempajanna tau purae mabbaine. Haddesa iya. Ya, engka kamma kallolo sibawa ana'dara ko monro e sije. Nasiaga tu appalangi lolongeng. Tapi aja tatambaiwi, makkeda dua e bainena, 50 appalanna, de'. Pada-pada moi. Tetap sirupami. Ya, tau, jadi aja na tatambaiwi ero. Jadi, 27 itu, maladde sisala memang to. Makanya Nabi mengatakan menyempurnakan sunnah. Ipassukkui sunnah na Nabitta sitongenna. Kemudian, pengantara jolo walengngi, saya belum masuk di inti. Pengantara mi jolo walengngi, mudah-mudahan nanti bisa betul dianukan. Sebenarnya ada istilahnya Suscatim di Kementerian Agama. Mungkin diikuti atau tidak? Naccuri Suscatimnya di KUA, Bu, tidak? Boleh mo? Oh iya, alhamdulillah. Ada, sudah ada hal-hal itu pengetahuan dasar yang dikasih, apalagi ko bisa mau banyak ilmu yang kita bisa anukan sekarang. Cuma ini penting saya sampaikan, ada hal-hal pokok itu yang harus kita anukan. Kemudian yang kedua, ko ijab kabul i tauwe, ini dalam tasawuf sebenarnya itu digabungkan ulama. Nasaba, Al-Ahkamul Hukmul Quran yang ditulis oleh Imam Muhammad Karim Jawas, itu fil Yaman, salah seorang ulama dari Yaman menulis satu kitab, Al-Iraqani namanya itu. Iyaro kitab e tellu jilid. Pada jilid 3 itu dia membahas, engka nabahas sokoro tentang pernikahan. Ternyata iyatu Jawa e, Pak, Bu, luar biasa. Makanya saya bilang, iyatu tau panrita tau ko Jawa, luar biasa ilmunya itu. Iyatu ampai Jawae, de' tu napassarangngi aroane makkunraie narekko napakawingi. Napasideppe tu. Kemudian dia kasih kain putih itu, dia tutupi kepalanya. Itu terdapat dalam kitab itu. Salah seorang ulama besar itu dari Yaman yang seletting dengan Imam Asy-Syafi'i, dia berguru sama Imam Haramain. Itu. Jadi dia menulis itu dalam kitabnya, noki ki lalenna kitabna, makkada siapa yang duduk berdampingan dengan pasangannya setelah, pada saat ijab kabul dalam pernikahan, dan dia menyambung syahadat yang diucapkan oleh suaminya, maka suami itu tidak bisa menikah dengan perempuan lain kecuali ada izin langsung dari istrinya atau istrinya meninggal. Pasang memang tu iyatu. Tapi iyatu aroanewe de' namelo pasideppei makkunrai siba aroane, magi manyanya mana aroanewe. Nah, itu kemudian yang kedua, engka isa'na lacak tangae. Pa iya engka siasa mabbukka pintu, golla-gollai tala sibawa dikette-kette. Nah, itu. Jadi, kan itu yang jadi ini. Makanya, kita coba gare, magalaki menonton sinetron, Bu, to? Iya ko manontongi sinetron, nengka botting okko sinetrongnge, tite gare. Itu diduduk berdampingan. Sideppe aroane makkunraie, nappa penghulunna ku yolona. Di situ dinikahkan. Makanya ko massahada i aroanewe tasambungi. Aga ibaca, bicara ogina naja no pabbasara. Pak de tapahangi mate ko mabbasara. Makkedai Puang, tapasisumpungengnga assellebeneng turu pada tau mupasisumpunna sada'mu, aja mupassarangngi lino ahera. Itu paddoang. Singkat sekali. Tapi okko tu monro passiona sitongenna aroanewe. Itu. Cuma iyaro idi imangnge, ini juga penting. Iyaro idi imangnge ko melo ipannikka biasa bottingnge, akad nikahnya, poda bammi makkeda, sediano ga? Engka toi madde nakkutana. Dia nakkeda sadiano, langsung bami, iyana engkani, oh iya, mulai, napammulaini. Sebenarnya, iyaro imangnge sebelum ijab kabulnya, sebelum napakawing, mesti tatanaiwi. Makkeda sadiani ga? Yako makkeda sadiana, tapodanni napakanjaki niatna. Pakanjaki rampenna jolo nyawana, nappa tasuro millau doang, karena di situ pintu langit terbuka. Aga melo naalami okko rumah tanggana, melo isimpui addalle, nakko tu tasuro millau. Iyako makanja iyako tu pammulanna, insya Allah makanja lao monri. Iyanatu nakkeda tau panritae, pasisiengkanni mettui dalle'mu ri wettu ijab kabulmu, iyatu namassu. Dan ini banyak orang tidak perhatikan. Kemudian, aja nubahasi embel-embelna lao monri. Bettuanganna yang pokokna na, yang pokokna, penting tisseng pokokna ko. Jadi, iyatu idi makkunrai kata pala mero na upau itu kama bicara ogi. Idi meni bappakkalu lao kenro-kenro. Istilahnya yang penting, tipaing kado makkiakkatana. Sebab iyatu yasengnge doa, yang penting risengngi akkatana. Jangan sampai hafal teksna, tapi de' disseng akkatana, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Aga melo nasa desseng ya bamir je wapala, aini jadi masalah. Sebab de' disseng akkatana. Namo mabbicara gini, Nabi Sulaiman itu, Pak Bu, nyameng pabatena millau doang. De' ka mabbicara langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Yaitu Nabi Sulaiman mabbicara sibawa Puang Allah Ta'ala, taliwa-liwa metto. Lai kale Nabi, podangi Nabi Sulaiman ko Puang Allah Ta'ala, "Sulaiman, meka maleko kitta, bawangnga, wawammu, bettuanganna bawako tau 70." Makkeda Nabi Musa, "Nulle de' nagenna, Puang. Mega ladde ko 70." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "40 na pale." 40 na nabawang. Ibawani tau 40 ero, tai de' namelo isuro tarima kitta. Onro tana'na ero kitta melo tarima. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bawa ke bukit. Suro penre ko bulue." Sana menre ko bulue, makkedai ero tai 40 rapa nasa, "Iya, de' umelo tarima ko de' witai Puang Musa." Makkeda Nabi Musa, "Me mitai Puang?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De' nulle mitaka." Makkedai, "De' gare namelo tarima ko de' nitako, mate maneng." Lai unu maneng ero 40, ciddi miang, ciceng miang kangingnge werrungngi na mate maneng. Makkeda Nabi Musa, "Allah, manu unu Puang. De' natu gaga mateppa ko muni, na iyami tu tau maccoria. Aga na gunana kitta'mu konnoi?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Namelo mitaka." Jaji launo. Makkeda Nabi Musa, "Tapatoji pepe mampuang, napato manesi." Jaji engka tu tau millau doang mako tu, Pak. Engka ro seku nanre balao, Puang, ini mi tu, Puang, de' tu gaga nala to kasese, de' tu gaga wanre simanakku, anu halal, anu sampai, tapassalamai, Puang, aja nanre balao. Makkomi tu. Ko iya tu mega tau mako tu, Puang, aja na mega ladda leko-lekona. Allahumma sholli, aja na, aja na. Abbicara ogi bawanni. Bettuanna iya tu Puang Allah Ta'ala de' napake pangantara. Istilahnya de' napada ko Pak Kapolres me siruntu Pak Gubernur, oh, engka protokolerna. Tudang ko tu takkajanna maka, iya to tama ba masigi e. Engka mi aturanna Puang Allah Ta'ala. Iya ko mutamai bolaku, akka aja temu pala yolo tama. Baca Allahumma aftah li abwaba rahmatika. Assempajang sunna ko joddo neraka, napa ko mangillau, agi-agi millau. Selesai. Iya mitu disuruhangi, magampang ladde. Jadi, itu agamata mudah sekali, tapi mega tau susaiwi. Istilahnya mempersulit agama. Harus pamako, harus pamako. De' nakko tu, magampang. Iya Puang Allah Ta'ala kenro-kenro ki monro. Minta kepadanya. Tapi engka wettu-wettu makanja, termasuk itu tadi, selalu ijab kabul. Ya ko pakei mi, nah, ini yang jadi biasa makanja mato. Ko pakei mi, de' tu sideppe. Tapi yang kalinga, no? Yang kalinga, tasambung di kokki laleng kamara. Atau, ya ko massahada, tasambung. Jadi, gitu. Tapi viral to je witero, mega to botting makkukkoe, anu si maharna, Ar-Rahman. Iya tu Ar-Rahman nala mahar sahabatna Nabitta tau kasi-asi ladde namo cicci bessi de' to ga nappunnai. De sisa gaga. Kita ne makkeda engka ulaweng naseng de gaga, salaka de gaga. Cicci bessi naseng de gaga. Asa kulallahu na pale. Jaji maharna kulallahu. Banyak sekarang di Indonesia mulai viral itu, bettuanna tama ko media surah Ar-Rahman. De nawedding makkedai, istilahnya de nawedding makkeda de naharang. Sitongenna iyaro gaga anu terpaksa tongemmi nakkeda Nabitta iyaro tu pe aya'e. Onro ringenna yasengnge ijab kabul. Tapi aja taccuri ridi. Nasaba makkutana jo Nabitta kaga ulaweng, makanya wanita itu dinilai dengan emas. Engka to rial, aga me mugorengi rial e. 99 rial, 88 rial. De gaga makkedai bicara ogina rella, de nakkeda rial. Yasengnge rella suku-suku ulaweng ko natappai cahaya lala, iyanatu yaseng rella. Makkedai lao ogi rial. Enyu. Ini perlu kita tahu. Kamera botting makkokkoe atau utamanya dari Makassar itu banyak, kalau wilayah Gowa itu kan Jeneponto makkoro. Makkeda rella, naseng rial. Mega tu, Pak, Bu. Makanya upoda upasa memang nih. Makanya penting sebenarnya cara begini. Mesti tapahangi tongeng iyaro. Kemudian, iya ko puraki iyaro kangi poda sitongenna je, saya juga pernah bicara-bicara dengan Kementerian Agama, makkedaka iyaro siga talia aja nanaroani musuro bacai. Iko nakue podangngi, musalai bainemu tellumpuleng berturut-turut, de muellengi balanca, de mujampangi, nalao pengadilan keberatan, tattappai tu tella sidi. De muellengi nafkah seko taunne, tattappai tella. Mesti Kementerian Agama bacangi ro aja na bottingnge, bacai. Apa iya ko purai pakawing nappai suro bacai, engka gape agaga pura pitanda tangangi nappa baca MOU-na. Kan perjanjian itu, apabila saya meninggalkan istri, iya purani makkeda ko musalai matu bainemu ko pura ko pakawing seko ulangi na keberatan, nalao pengadilan agama, nawajib 10.000, naisahkan ko pengadilan agama, nakenna ko tu tella sidi. Purani makkoro. Aja nalena baca ketika saya na purani tu kawingnge. Apa iya tu perjanjiangnge sebelum yelli. Engka kabara pura yelli ni pura makan maku mani makan. Dena gaga urusannya itu. Ini juga perlu diluruskan ini. Iya sitongenna iya tu tania tu imangnge metto je tu baca tu. Saliwenni, Pak, boleh, Pak, berapa? 4 hari yang lalu ke 5 hari yang lalu. Engka botting. Lihat tu mati ni mappakawing. Makkedani, apakah Anda bersedia, saya diwakilkan oleh orang tuanya atas nama ini untuk menikahkan Anda dengan ini, apakah Anda bersedia untuk nikahkan? Makkedani bersedia, tapi makkedani sakti. Tena naulangi. Kai makkunru to iya. Jamanna sosso na dena jampang ini yang bahaya, Pak Bu. Nasaba di kalau Syafi'i itu, Syafi'i itu dia tu marajing. Iya ko Imam Malik, de na marajing sibawa Abu Hanifah, Ahmad bin Hambali. Ahmad bin Hambali juga agak susah itu. Imam Malik, Abu Hanifah magampang ladde. Iya tu di makkeda, saya terima nikahnya anu binti anu dengan mahar satu cincin emas tunai karena Allah, sisambung topa. De na maddi ko de na sisambung, sidi minappa sa yang kedua istilahnya. Nasaba iyaro gagae sitarimaiyyang. Iyanatu ampai maega tu gaga katobbae. Langsung makkeda, walhamdulillahi rabbil alamin. De nawedding tu engka jadao ko tu. Makanya itu biasa pakkatobbae ko Syafi'i makkeda wa aqimus shalah. Langsung alena mappakkade. Imunri mani pakkamae makkeda Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mestinya itu pakkamae natajeng, ya pas natutu langsung Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dega wedding antarana itu. Pada itu bottingnge ko Syafi'i, ya ko Imam Malik, ya marigaga. Nakkedani Imam, saya nikahkan engkau dengan ini, dengan mahar sekian, karena Allah. Langsung makkeda, saya terima apa yang disampaikan Pak Imam. Selesai. Dena na malampe, kalau terima ni ada Pak Imam. Iya ko engka tau pa, tau bettuanna tau gaga. De'na namelo jaji, iya manna tu, tappoda bani makkeda pake bawani utarima gara Pu Imang. Selesai. De'na mareppa. Walai ko memang bicara ogi. Asyhadu an la ilaha illallah. Wajeppuiwi degaga puang sangadinna Puang Allah Taala. Bekko patu. Maka bekko. Makanya iya ko bahasa Indonesia magampang-gampang mo, apalagi ko memang bahasa Arab, degaga. Ini juga menjadi masalah. Katoni to liputa isongko nai monri katoni. Makanya ganggu, ini juga jadi masalah biasanya. Makanya ada tuh ko ada kak ni kasih tongan anak ko masigi ini apa ganggu. Pura pi pakawing ko masigi na pertama mabbarakka tu. Nah, itu paling aman itu. Cuma biasa tauwe ko bolana makkeda de, bola itu hami yonroi. Nah, itu juga sennu-sennu, makanya ya tugi mega tafaul, mega sennung. Nah, itulah, itu sennungangnge, Bu, doa. Itulah Islam Nusantara. Makanya, Pak, Bu. De metto lelle memang tu iti di ukkugi. De metto tu pada ko Mekkah. De naccadar, okko manyete iya ko ki Mekkah maccadar. Apa nite gurutta makkeda ki paccadar, na galungnge mattana, de gaga. Pak Jawa e ka makkunrainna mattana. Islam masuk di Jawa itu de naccadar. Pak nasa iya naccadar, iya nalao galungnge de issangngi. Itu kan de issang mattanangnge. Laomi mallempong, jadi de na. Yang penting menutup aurat. Jadi gurutta naruba carana arae millau doang maga, oh, de ga. Massalawa de nakedo, ma iya ko sahabat e massikkiri, makko bawang makko e. De mette ke mato mette de nakedo, yo poko mai kedo, la ilaha illallah, la. Maga iya ko kiro massikkiri te, macai kiro na Ka'bah, na bukkana matanna makko langsung tembus. Khusyuk memang, de na memang tinro matanna, yo poko mepa ko de na mette pasti. Ega, makanya pakai dulu na makko supaya de na tinro, makko ami tu sitongenna. Jadi itu harus dipahami juga itu. Kemudian, aja mabela ladde lokkoro, kemudian saya akan masuk ke setelah selesai ijab kabul. Aja no bahas mappasikarawae, Pak, kamu tu urusanna iyaro. Sitongenna tu kokkoi, paddoangengnge itu Quran surat Taha akhir ayat 39. Baca itu. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu baca pappakarawa. Iyatu nabaca Nabi Adam wettunna bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Tunai passarang ko lino, dari surga itu dilemparkan, okko lino monro, bunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu yang dia baca pertama. "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Itu Toha akhir ayat 39, tengngana lettu cappa'na. Iya ko iyatu nabaca makkunrai ko majjama sibalakkenna nabaui limanna nappa nasapu pali-palinna ko mejjoka, insya Allah de nakakita-kita itu lakkainna. De naulangi ko. Namo je de namega bacata, Bu. Namo de namega bacata. Yang penting tulle jamai iya tellu, engka tellu baca maponco ladde ko tulle jamai, insya Allah. De nakakita-kita lakkaitta. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Iya pamura. Iya. Iya pamura tellu, iya kutulle ini, iya tu de nakakita-kita lakkaie. Anggun di ruang tamu, bettuangenna tuli makanja pakeanna ko yolona tauwe, bettuangenna ko kokkoi massu maga tuli makanja pakeanna. Kemudian gesit di dapur, maceppa ko dapurangnge de nonro leme-leme. Iya nengka tamunna tappa tamma ki bawa pella de dikabbi pahang. Tuli monro mopi maha makkabbi tuli makkoto. Naseng magi je lakkai ku serman mapeddi allo mi denre panis. Kada no muala. Ini ya, akkunrai kunru. Itu kan betul kata perlu tapahang ya. Makette macca duppai tau pole, bettuanna iyanatu namassu. Iya nengka tamu, makanya sitongenna dalam Islam itu tidak ada surprise. Tidak surprise, makkeda, meka la bolana jadi podangi lettu pi matu dipodang. Tau salah iya tu. Mestinna ko macawe ni 5 kilo, 10 kilo, tatelpon ni, meka tu lo bolata, engkana ko lalengngi. Ko na anu, napassadiangenni te gaga, de na kapiri-piri. Ini yang penting, makanya si Imam Syafi'i itu ketika pulang ke rumahnya baru di tapal batas ke kota Makkah, dia sudah mengirim utusan. Ya biasa pada SMS. Iutus ula yolo te mappari-pari lapor karena macawe ni kali monre. Ipassadiangenni gaga. Iya makkokko ma WA bamani. On the way. OTW. Itu istilahna makkunrai ko Facebook. Iya. Jadi sebenarnya istilahnya harus tadi itu dalam sunnah, dalam agama, istilahnya memberitahukan sebelum datang. Ipangattai tauwe. Nasaba namo tau sogi, Pak, maderri to tu kasi degaga persiapan ko bolana. Istilahnya karena kesibukannya mengurus jama-jamanna aga, degaga. Nah, itu penting itu. Jadi, aja nang lesse lokko bela ladde simatu ko tambai mopi. Jadi, ro battellu tama labu. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Aja lalo tapi sisele. Bahaya ko sisele. Iyana sisele tu manrasai. Iya ko anggun di ruang tamu, di anu, anggun di dapur, degaga makkunanreni. Mabballo bawang kilo dapurangnge, sapa jilbab aga pekko carana mammeka makkoe makku degaga gaga jaji. Atau gesit di kasur, nappa lolo lima lah, kata makkabisa, makkabisa, mappa di mana? Ih, degaga. Makanya upasaki dalam penelitian ilmu neuroscience itu yang dikaji oleh para ulama mutakhirin, ulama modern, termasuk Ibu Doktor Aisyah Rumil itu di kajian Rumil, psikologi Rumil. Iya memang tau tu oroanewe, Bu, harus disengi. Iya memang tau tu oroanewe, iya ko menre i syahwatna, sitengnga memang tomi tu otakna makkanre. Iya, ini penelitian ilmiah, Bu. Iya tu ampai aroanewe liwa caina ko nillaui na de talang. Iya. Iya ko meki mitai kapau-pau, tadde memang to tu iya to otak normal na tadde. Jaji iya ko meki panormal ilakkai tatalengi sija. Itani gare ko de talengi maderri tu tania meki lo kanre, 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 ne urusanmu. Meki lo galungi, galu, galu, galu. Hanya de na urusan masa salah manu. Maderri lalo de bette. Kopi ga yakki buarengi patteng. Na de, magai engkani lau cedde na de talangi. Tapi harus tisseng, arone misseng toi, harus tisseng idi aronewe. Makkada kekuatan, istilahnya keinginannya berhubungan badan laki-laki siba makkunraie ketika dia pengantin itu sama. Pengantin baru. Tapi iya kongka anakna ciddi makkunraie langsung turun, tinggal 40%. Harus tisseng iyaro. Makanya iyatu makkunraie mpai, Bu, matanre tu appalanna ijanciangengngi narekko melakukanki hubungan khusus bagi perempuan, tapi tidak untuk suami. Makanya hadis itu hanya perempuan. Makkeda Nabitta, siapa yang memberikan suaminya dengan ikhlas ketika dia meminta, maka Allah memberikan ganjaran pahala sama dengan ibadah umrah satu kali. Itu hadis itu. Idi, Bu, makanya umrah 25 juta sitengnga waja makkokkoe menre umrah. Cicami tale bapakna pada palanna, kega talebireng. Makanya idi aroane macca tokki, takabbi mana karena meki lo umrah gratis. Itu kurang. Kurang akal to. Jadi itu penting. Ini hal-hal yang harus kita pahami. Jadi sitongenna, dan itu memang, Bu, pahalanya besar. Istilahnya khusus bagi wanita, tapi bagi laki-laki tidak. Karena memang ternyata Nabi sudah tahu bahwa keinginannya itu turun narekko engka anakna. Dan pasti suami tahu. Makkeda maji de napada biasa, dari situlah banyak laki-laki yang selingkuh. Nasaba wanita aja tasalahkangngi, appami tonra lakkaita ko tulle mui jaga, insyaallah. Nomoro siddi ko kasoro'e, di tempat tidur. Yang kedua ko manrei, aja ni lampa, manre cadidi. Inatu nakkeda gurutta, patanrupa makkunrai de nawedding pubaine. Nomoro siddi makkunrai magala'e makkapala. Iki asa napala maneng mega, mega manre mana sa kami tenro kare suka kare kami tu pada kami tu pada kuda paci bisai ko. Kami tu pakkada ko dolo ko macakke palle ko mawari deni katu kalau ko kampung lo bola ko itu pramangara ya ko de udah lo mali dulu ko boleh borat de mata dia bajai. Ku makkunrai kunru. Ini yang harus. Kamai kamakkoro. Engka pa makkunrai liwe sekkena. Engka mui panre pincangnge makai mana ballo ki laleng mania panre palastik na panre lakkai. Degaga hadiah Rinso. Leppa hadiah Rinso yala sia dia kerokko e. Tupperware mi passu, nangkai panne yoki maneng senna hajanu, hajanu, pertama lamari, makkunrai sekke. Itu gaga ko penra ko bulu kampung ku mah. Ya kongkong ko pada-pada gitu. Ini betulna menderita apa makanya? Okkoni itu kesitonganna bahkan, tapi Nabi itu kan mengatakan, 40 hari harta atau pakaianmu kau tidak pakai itu sudah merintih di hadapan Allah. Minta pertanggungjawaban. 40 essona, Pak, de nipake. Itu yang bahaya. Nangka panne, Pak, makkeda mappabotting pi passu. Nakka siaga mo mappabotting. Sisenna mappabotting naseng aja ni passu reppai matu sewa ini. Itu gaga. Makanya itu kacamata ballo ga ku mella engka maneng kilala lamarina pan piri pa cere paga senna kaca plastik. Ini nih yang sering saya anukan ini. Bettuanna tapakanjaki. Maka kanja ko pole galungnge lakkai tatalengi kaca tu pada itu engka ajena malampe. Nappa talengi tu cere kristal polewe makkai, tappa makkeda, "Wai, marigi baineku nakko." Ini juga jadi perlu kita anukan. Kemudian, ini yang harus kita. Makanya gurutta yang kedua, aja lalo mupubaine makkunrai passappa dui. Aja lalo. Kega semakkunrai passappa dui matinro pi lakkainna nakapese kantonna. Kabaine makkotu? Gaga nasappa nakapese mana kantonna lakkainna ko matinro. Tenri monro dina tapi engka mona palaba gamata. Wedding nau dina lakkai itu. Narekko engka lakkaiki krigella temorako kalabo cakko. Apa engka sahabatna Nabitta, dan Nabi tahu bahwa dia kikir. Makkutana bainena, makkeda iyaro, makkedaka makkeda Nabitta, de nawedding makkunraie malai dina lakkainna tanpa seizin suaminya. Namuna lekko lakkaimu de to nawedding iko malangi alemu. Yako makkedai, "Pak, engkaro bale, meka melli bale, tengnga jo dita 50 sebbu," makkeda engka ko kantor salarakku, de nawedding idi malangi aleta. Tale ro sularakta bawangi lakkaita. Alena pappampengengi. Magai, naisseng Nabitta, Pak. Makkeda iya makkunrai ko di 50 ni launa di 100 naruntuk dega sessunna. Naisseng. Makanya dijaga, iya alena pemalengi. Kecuali lakkai masekke, de siseng namelo, namollo jamba naparikanto todina. Matinro pi nappa tala duina. Napalaba agama itu, Pak, napalaba. Dibolehkan itu, tapi hanya khusus suami yang kikir. Ya, ku mabessai de nawedding. Makanya, iya tu tau panrita, Pak, saya baca satu buku hikmah itu. Engka ceramahna gurutta Kalibelawa dan saya mengatakan pasti nabaca gurutta ya, Bo. Saya baca itu salah satu buku hikmah. Nappa tuiji, tuita tanja'na tu ampai makkeda gurutta tangnga-tangnga igare. Iyatu makkeda lo gare mo tangnga-tangnga, nappa ita tanja-tanja'na te engka memettona tu ko hikmah paddisseng wedding teppa risseng. Nappa yangkalinga asenna te wedding teppa ke makkeda lari lokku, ko pura nabaca tero kitta. Engka memetto tu, Pak. Dan saya luar biasa itu makkedaka memang iya kitta e luar biasa, na cuma nasubbu mi gurutta, de napassu mani. Karena itu untuk menghilangkan kecurigaan yang banyak. De to tu gaga tau sukku siseng, Pak. Engka metto koro kitta ero. Makkeda nengka tau marenni sala-sala, tau makkalasi-lasi. Ya nengka tau bukku ingatna de na malempu tu. Istilahnya tau aja maceko-ceko itu, ya ko dangka ko siwana kalasiakko. Aja mo tepperi ladai. De na wedding muparennuang ya gaga. Iya nengka tau mompa aninna nalari lao saliweng nappa rewe cappa'na, aja lalo ko engka gaga na mualengngi uki lalo, ya pa magi maderri tu nala pemeng agaga ko pura nabbere. Iya nengka tau malampe emputuna paccanringeng tu. Jamu mua tepperi. Engka maneng ko tu, Pak. Engka maneng ukkoro narampe. Bahkan nama itu, Pak. Makanya engka lima tuaseng okko makkunraie langsung irissang. Ada lima itu, tapi salah satunna napodangi. Iya nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na sadiaki dilakkai iya noko. Aja moga majjello. Sukmawati, Fatmawati, Rahmawati, Iwati, nakenna. Makkeda metto gurutta Senur. Gurutta Senur Rampe, Pak. De missengi tatalitiwi gare. Makkeda iya iko roanewe nengka wati asenna cappa'na bainemu sadiaku iya cewi. Ciddi ada mupodangi telluna parewakekko. Dena melo iya ko iya mewa salai bawani. Tidak ada makkono pada boleh makalae. Tapi engka kanjana. Engka kanjana makkunrai makketu, dia bisa berwatak pemimpin. Iya ko engka wati asenna nanci pemimpin, Pak, de nasoro iya tu, namoro ane nakala tu. Iya tu kanja. Sebenarnya ada, tapi aja orang piamanang. Ada nama-nama itu, aroane makotong kato pitu tosi tu korone aseng dan perlu kita hati-hati juga. Makanya engka betul. Engka sifat itu dengan nama banyak dan orang teliti, ulama sudah teliti. Tapi aja orang piamanang. Jadi sitongenna okki tu parellu tisseng. Kemudian makkeda gurutta, aja mupubainei makkunrai maloppoi bitina. Ega yaseng makkunrai pajokka. Boleh massempajang subuh tette setengana ne ruana de pigarre. Maccurita bunga-bunga maccanne pessangi salisapa de sakarakenrinna. Kai-lakkai na melo galungnge de'ga passadiangengngi agaga. Makanya bottingnge calon pengantin wanita upasengngi. Iya ko purai massempajang subuh, aja tassu pole kamara massempajang subuh. Onroki. Purapi matu, ko purani massempajang, podanni lakkaitta makkeda, aga wakki buarengngi. Iyako makkeda, "Aja na, aja tassu." Magi kemungkinan ada serangan pajar. Itu jadi mesti tes gitu. Jadi tapahangi ya. Ya, ko de tapahangi makunru tongeng. Itu penting. Jadi harus bisa. Kemudian engka cedde perlu bahas. Yang pertama adalah mandi junub. Ini banyak yang biasa keliru. Yaitu mandi junub, Ibu, dua haddese'na. Dua rupa carana. Nomor siddi, carana tau diupaccing, ibissaiwi dua pale limatta, nappa ibissai alena beliau. Tapahani to? Ko pura iyaro to majjenne pada ko to melo massempajang. Ini yang pertama, to majjenne pada ko to melo massempajang, iya ko sukkuni jenne e, to malana uwae okko lima abiota, nibolong, nibolorengngi. Boloreng pala lima abioe, nappa yassisikeng okko ulue akkatellu. Itu supaya de nakennai peddi ulu sipue narekko dalam keadaan haid. Pabbura ladde iyatu. Ko purani yassisikeng akkatellu, nappa iboloni bagian atau akkatellu, de natellu sero. Namo sisero mialani bolo taccedde akkatellu, itu sunnahnya. Nappa ko abio akkatellu, nappa seluruh tubuh tiga kali. Namo sisero mi naiya maneng. Ko puraero mandi sempurna. Iyatu wajibna dio parellue, nia'mi sibawa marica maneng watakkalewe. Iyako mattangangngi dio, natagessai alena beliau tanpa pelapis, ajjenne'ki paimeng ko puraki dio. Makkiro. Tapahanni to? Yang pertama. Hadis yang kedua, hadis yang kedua. To majjenne tapi deni bissai ajewe. Bedana, deni bissai aje, deni paccappu jenne. Jaji to majjenne pada ko to massempajang, tapi tidak dibasuh. Ya ko purani ulue sibawa doccile, aja natabolo ajeta. Ipammulaini dio, tapi demi nawedding ipakedo duae pala kaje. Ko to dio, de nawedding yakka. Mesti berdiri di tempatnya, tidak bergerak. Nasaba rangkaianna mopa kada takka, maka mesti berwudu kembali. Makkitu sitongenna, empai dua tu. Jadi, ya ko dioki matu, tapi harus pakai ki kain basahan. Nasaba ko de niakka pala kaje, makanya semua wanita itu disunnahkan aja lalo mandi telanjang di dalam, di kapanpun, dimanapun. Aja lalo. Karena jin itu bersemayam di air, dan di situlah banyak orang yang berzina dengan jin. Yaitu ampai Nabitta harus menggunakan kain basahan. Aja takkana, nakko mi laleng WC, Pak Ustaz, naonronna siseng na jin, yaitu WC we. Makanya ko tottama, Allahumma inni a'udzubika minal khubasi wal habais, jin laki-laki dan jin perempuan. Oke, itu sitongenna, Bu. Makanya pakai kain basahan. Okkoni tu namaderri engka makkunrai, makete mallajangi tampuna. Itu ifrit itu. Itu anak jin, massu, makete mallajang anak jin mettomi. Nah, makanya penting. Jadi, iyaro harus disaro. Makanya, usahakan pakai kain-kain basahan itu. Istilahnya engka pelapis tapake. Engka tu palaenna makkunrai kain basahan na yase gampa sampai lutut itu ada. Iya, biar kudu. Tapi kalau kudu sembahyang, Bu, jadi masalah karena terlalu tebal biasanya. Nah, iya. Jadi itu penting itu. Kemudian membasuh seluruh tubuh. Kemudian, ya ko pura iyaro, ko de to takka aje tau nakko sita sesa ajeta, eta ajeta bammani tabissai terakhir, de na tajjenne pemeng. Nah, iyami onna narekko sempurnai jenne'e, nappa to dio, disunnahkan berwudu kembali. Makanya ko makkibuki kamara mandi, Bu, sibawa WC aja tapasigarui. Pisahkan kamar mandi, pisahkan WC. Aja nokko matiru ri laleng kalose, okko matiru ri laleng kamara mandi. Ko meki lebih aman, nasaba iya WC yonroi majjenne makerro. Iya kamara mandi de. Tapi assajenne makerromi. Jongkami sara'na, ya ko tokko kamara, kokkoki WC majjenne, de naweddingi palla-palla bismillah. Laleng atimi. Itu. Jadi, tapahani to? Apalagi kalau berwudu dalam keadaan telanjang, itu juga makruh hukumnya. Assajenneta, makerromi. Jadi, itu penting. Maka pekko ni engka tau dio junnu, Pak Ustaz, nokko mi saloe. Luppa bammi nokko ledengnge. Iya ko massoloi waena na lebih mo dua kulla, sani, annia bawani nappa luppa no. Selesai ni itu. Nampa timba rica maneng ya aleta. Kemudian, iyaro dio junnu e parellu ladde. Sitongenna, iya tu makkunrai. Ini penting ini. Aja lalo taberhubungan sibawa lakkaitta, narekko depa tapura diopaccing, ko selesaiki haid. Jalan. Walaupun sudah bersih, itu diharamkan dalam agama. Purapi diopaccing, nappa isuro berhubungan ko melo. Tapi aja lalo takkeda ipasijama. Nasa cica mani dio matu, to dio catu peameng. Aja. Dan di situ sumber penyakit. Menurut penelitian Bapak Profesor Doktor Murais Bukail, dari situ sumber penyakit lepra. Iyana berhubungan tauwe, napura haid, na dena diopaccing, na berhubungan, na takko monro dara, na iyatu makkunraie, akan lahir anak yang kena penyakit kulit, termasuk itu bintik-bintik merah di mukanya. Polokit. Dan di Bali itu kan banyak begitu. Itu yang pecah-pecah kulitnya itu. Yang mencela. Itu sebenarnya faktor itu. Dan itu hadis Nabi. Yang kedua, melo kamaki maddobolo. Tapahani to? Yasengnge maddobolo kedua. Antara ilalu sibawa jenne. Purai talai monri nessa meki mala siyolona subuh jenne laloki. Kapa de tajjenne, nah, hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil, maka anak akan lahir prematur dan juga keterbelakangan mental. Dari situ sumbernya. Dan itu hadis Nabi juga. Yang ketiga, ini yang tidak kalah pentingnya. Nah, ini harus tissengi. Pura kammaki mannippi. Matinro kammaki, kemudian mannippiki berhubungan badan. Lao laloki majjenne, nappa berhubungan, ko meki berhubungan sibawa pasangan. Laki-laki, kapan na de tajjenne, ku puraki mannippi ta berhubungan, dalam penelitiannya Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran, dia teliti itu tahun 2007. Dan di situ sumber penyakit epilepsi. Penyakit ayam. Ya ko engka anak-anak nakenna sai-sai manukang, iyatu napolei. Purai mannippi salah siddinna, bainewe ga atau lakkai mannippi na berhubungan tanpa diantarai dengan wudu, kemudian monro darai. Ya ko de to, de nanci masalah. Tapi kapan itu tinggal, maka itu kena epilepsi. Itu penyakit ayam istilahnya ko ini makkeraki di sai-sai manukang ku bicara ogi. Tau manukang ya? Tau manukang ya istilahnya. Saya nggak tahu kalau di Pinrang, kalau di ko Sidrap makkerami sai-sai manukang. Itu biasa teppong majawa dan itu sering banyak orang mati itu karena kalau di air, nasaba de metona. Itu yang penting itu. Karena itu tiba-tiba datang. Dan itu sumbernya. Di harus disengir. Kemudian, gangkami iyaro wanuangengngi untuk masalah-masalah rumah tangga, istilahnya dalam kaitan hubungan ini. Tapi ya ko meki jajiang tau panrita, guru ta dari Martapura itu, Guru Sakumpul, Tuan Guru Saini itu mengajarkan, nappagguru apa tasawuf. Iya ko meki jajiang tau panrita, tasappa iyaro tau panrita e maladde e takagumi tabacangi Fatihah. Tabacangi Fatihah ro takiringangi. Tabacami mettai wa khususan ila, kalau orang meninggal ila ruhi, kalau masih hidup wa khususan ila syekh, tetap biasa. Nappa tillau barakka. Lakkai tata suro baca matteru. Kemudian iya ko mattampu ni umur 2 bulan. Dena 3 puleng, 2 puleng. Tasuroi bacangngi Fatihah iyaro tauwe, nappa nawerrungeng ko wattanna bainena. Insya Allah tau panrita tajajiang, dan itu terbukti. Ko meki jajiang, aja takkeda terlambat, appota na tapagguru. Ya, ko dena ni mana baineta atau taselli siseng. Sila ni makkunrai. Iya, itu dianukan itu. Dan itu paling ini. Istilahnya, waktu itu nappagguruang gurutta. Dan itu tuan guru saya yang mengajarkan itu langsung itu. Banyak waliullah itu, Pak Bu. Banyak mega wali itu wedding tapatama, termasuk Syekh Abdul Qadir Jailani, Kiai Khalil Bangkalan, itu bisa kita masukkan. Sappa iyaro wali yang kita kagumi, kemudian bacakan, insya Allah. Iya kome jajiang ngaroane ta iya matotu naillau. Tapi nappasa mausu e tapake. Itu. Kaku tu nappasa e dua. Jadi kutu tapi dewa Pak Guru maneng ero aja na bela ladde lakko. Kemudian engka wettu ko tu cedde onrong mangillau. Katukko hadis qudsi makkeda ngerang ri wettu manyameng muwi ngerang ko ri wettu masussamu. Makkeda to matotta riolo angillau ko ri wettu manyamengnge. Tembus itu, Pak. Tembus itu. Ko mabbarakka itu luar biasa. Namo de namega onrong tu lai millau doang, ko millau doang muki okko. Iya ko to berhubungan sibawa pasangangnge, suami istri, iya ko engka tu nyameng nalengngi Puang Allah Taala cinampe, taleppi dua limatta idi makkunraie, tataru ki ase'na datta. Tatenre. Nappa idi aroane tapattulekkengngi lima abiota, tapajjellu lima tautta, tawarekkengngi. Nappa tabaca, "La ilaha illallah." Nappa tabaca Allah, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Tillauni, leppangi okkoro, aja tapatterui. "Fid dunya hasanah." Deceng aga ko lino tacinna, iya koto tillau, tillau okkoro. Okko tu tillau, tapi leppangi, aja tapatterui. Nah, itu paddoangengnge palloppang, de bisa na tu. "Fid dunya hasanah," tidak ada isinya itu. "Wa fil akhirati hasanah," deceng aganna lino macinnai. Teppui, makanya dikatakan doa sapu jagat. Nasaba weddingngi patama sininna isa'na lino. Itu kosong itu. Talisari ya. Jadi ko mukki ro bawang ro mangillau ro cedde. Iya. Ah, iya, satu bawang. Pak mega to mamenre pajalo na dega ni sira baca. Ini jadi masalah. Nah, itu. Kokki ro mangillau. Insya Allah itu barakahnya itu luar biasa, Pak. Kemudian, "Fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah." Kunitu illau agamana. Jadi, "Fid dunya hasanah," maga ko lino, yakko wija-wija madeceng, iya tu tana. Kemudian, "Wa fil akhirati hasanah," ko matitu. Iya matoronna ro, tapi pampacaji deceng ko suri munri aja nacalla gara-gara iya. "Wa qina azabannar," aja tapagessaika api neraka gara-gara iya millau. Iya ko deceng pasti engka, iya ko nu majadi metto nalengi Puang Allah Ta'ala. Itu kuncinya. Itu isa'na paddoangeng itu. Tapahammu kira-kira? Tapahammu, Bu? Mudah-mudahan tapaham. Ya, ko de tapaham, de sekedar bahasa aga na pakeangngi. Itulah yang paling sederhana. Kemudian, ya, ko pura ro, ini juga penting, Pak. Penting sampaikan. Ko meki tama kamara'ta, abbere selleng laloki. Nasaba engka memang to tu dua jing nautusu itu untuk orang yang berkeluarga. Iya, kutokko makkunrai engka tu jing monrongi. De metto nasalaiki tu di makkunrai. Engka jing tu namanya Dassima. Iya tu aroanewe namanya Dassima. De nengka napatennangi taiya tu, saling curiga. Makanya Nabitta nasuro mabbere selleng ko tamai kamara supaya massu iya tu. Iya ko engka tau maderri coddo ko kasoro ko ronro tinro, de nabaca tu ko tamai, ko nabaca mui de gaga. Itu pabbura ladde. Pabbura pappangewang. Pak, kami tu tau, Pak, de, esso-esso je mappangewang, tapi jaji mati anakna. Sakka de ko mage na genjata senjata. Ya engka. Itu penting itu. Jadi, ko tamaki abbere selleng, ya kokki bolata tama, tabaca, "Assalamu alaika ya Nabi Allah." Ko polekki pintu loppoe to. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Nappa tabaca qul huwallahu katellu. Nasimpoiyangngi dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Haddesa itu. Itu napake te mabbukka ko mabbalu'i. Mabbukka ruko. Mabbaluki itu tabaca, de natama jingnge, kemudian diturunkan rezeki itu. De nagenna sitau ta'amal ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, yang penting tarutinkan, insya Allah. Besar perubahannya itu. Bahkan Nabi mengatakan sampai tetanggamu ikut merasakan kekayaan itu. Itu penting. Tapala'mu iyaro to? Bere selleng lokko Nabitta, bere selleng secara umum, Qul Huwallahu wékkatellu. Tapala. De takkeda Qul Huwallahu, Qul Huwallahu, Qul Huwallahu. De, surah Al-Ikhlas dibaca. Kada kamani Qul Huwallahu, Qul Huwallahu, Qul Huwallahu. Itu. Itu penting. Namo tudang, Ibu, namo tudang istilahnya na mabbere selleng ni ko tamaki, napoloki tudang, ayyapa tapalettu wékkatellu tabaca. Namo matteruki tama lola de mereka aja talepa keluar pintu. Qul huwallahu samad. Aja na, atterubani tama. Ya. Aja to leppang ko tetto makko mataha ko pinte de. Masuk saja. Namo lettu ki dapurangnge nappa lettu Qul Huwallahu de namarigaga. Itu amalan itu. Itu dari Yaman, itu sahabat dari Yaman. Itu diajarkan itu. Itu hadis sahih. Iya ko dena iyaro tapake, engka tapi jumami. Jumami dibaca. Najami meto Nabitta. Jarang hadis apa natentukan Nabitta kecuali ini hadis. Natentukan. Dan itu yang saya pakai. Jadi itu ya istilahnya paddoangeng dalle. Kega iyaro, iya ko Juma'i baca ke 70. Makkeda Nabitta nigi-nigi baca ke 70 ko Juma'i, dua Jumat yang akan datang, Allah akan menurunkan rezeki tiba-tiba. Natentukan Nabitta, dua Jumat yang akan datang. Jarang tu paddoangeng, Pak, natentukan Nabitta wettunna. Ini langsung Nabi katakan dua Jumat berikutnya, berarti sitengnga uleng itu. Engka dalle. Makanya engka tu tau panrita makkeda usahakangngi Jumamu jokka, tara sikoe, usahakan itu. Karena dia sudah hitung itu. Ia mubaca. Pendek sekali itu, Pak. Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Apa lagi? Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Ya, cicapi upakkoling. Allahummakfini, e Puang tapakkedalleke. Bihalalika, polukku anu halala, an haramika, ajana iya harang. Waghnini, e Puang talengnga waramparang, bifadlika, iya engkai mumasei yang berkah. Amman siwaka, jangan dari selainmu. Makanya itu langsung. Ya, ku Jumat kita baca. Wedding ibaca ko ele, wedding ibaca sebelum sholat Jumat, wedding ibaca sesudah sholat Jumat. Yang penting bukan sesudah sholat asar hari Jumat. Itu paling bagus doa itu. Dan saya buktikan itu doa. Ini dia upake. Jadi, Allahummakfini bihalalika an haramika waghnini bifadlika amman siwaka. Maponco itu ko ya apa lagi ko deni apa lah, wai malampe. Nah, itu. Jolo-jolo sijanna mabbicara. Istilahnya juga sappa i maponco-ponco ena. Oh, ini. Tellu paddoangeng mesti napala makkunraie. Biasa to tungka tau pa, ya, lek, sudah menikah tapi lama tapi tidak diberikan keturunan. Biasa engka tau kasi depa nialeng dalle ko Puang Allah Ta'ala berupa keturunan. Iya nu make tu pura natentukan Puang Allah Ta'ala. Cuma engka miaseng usaha. Engka tu wae, Pak, Bu, uleng eppa pi najaji akkibua, de nacocok ko de na uleng eppa. Harus bulan empat itu. Namanya air Al-Quran. Jaji ko uleng eppa i tapattimang wae bosi langsung dari langit. Tanpa perantara. Nappa tabacang Suratul Fatihah ke 70, kemudian ayat kursi 70 kali, Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas 70 kali, dan Al-Kafirun 70 kali. Iyako iyatu tabaca nappa tasuro minung selama 7 hari. Iyako gennai pitungngesso nainung, namannippi riwa anak aroane, tasuro mala anak aroane napiarai nappa yalai bija-bija. Iyako anak makkunrai naitai pitangngi mannippi mita anak makkunrai, tasuro sappa anak makkunrai napiarai. Namu sitengnga uleng mi napiara. Nappa yaleng anak. Iyako katulu-tulu riwa anak-anak nappa teddeng atau matampui na teddeng, de metto gaga tu takdirna punnai anak. Itu sudah ditentukan itu. Itulah air namanya air Al-Quran. Appa tu wae pabbura napaturungnge Puang Allah Ta'ala, Pak, Bu. Yang pertama air Zamzam, yang kedua air laut, yang ketiga air Al-Quran, yang keempat Telaga Kausar. Iya. Iyako wae Zamzam manessa, tisseng. Iyako wae tasi, de niinung, idiomi. Iyako toloddi okko tasi'e to curu pada pertama tabaca Fatihah, lettu'pi nappaki menre. Nappa tabaca Ayat Kursi pada penyelaman kedua. 40 lasa nabura itu. Pabbura ladde. Kemudian air Al-Quran itu tadi, kemudian Telaga Kausar, napake itu. Dan air yang koi kadangatta tu de metto napole ko watakkale itu, langsung itu nur itu. Magi nakkeda de napole ko watakkale, karena ya mepi yala tu nengka. Mepi yala nengka ya. Ya kipatamani lima makko untuk male itu ya panubba ya itu, dan itu sudah diteliti di Jepang bahwa ternyata air yang ada di telaga, di istilahnya ko kadangatta, dia tidak masuk kalau kita tidak berpikir untuk mengambil. Tennia ya tu ilala ko istilahnya liur mi ya tu kongka ko tilala, tapi mepi male nengka mubba ya. Itu seperti mata air itu. Muncul sendiri itu. Pabbura ladde itu napake tomatoatta riolo. Bahkan banyak ya moto tu ipake, cuma kami ayatna. Kongka tau polo, Pak, itu napake. Cappa'na bang attau batu. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Iyatu yala nappa sappurureng. Iya kongka guttu mangilu-ngilu, iya moto tu tabaca, tasappuru layawa. Insya Allah, Pak, je. Itu ditulis oleh ulama besar dalam kitabnya itu. Itu ulama tafsir yang menulis itu. Surah ke-9 ayat 129. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Itu baca. Ya ko tau polo itu dipake. Addottoro matoki tapi tabaca itu sisambung itu pem. Pabarakat Puang Allah Ta'ala. Itu. Kongka tau mangilu-ngilu tuna, mangilu-ngilu lekka'na itu yang tabaca. Itu paddoangenna buku sitongenna. Seko ni rupa ni, pelan-pelan lagi, sijanna mabbicara. Jadi, saya hanya sampaikan mudah-mudahan keluarganya, rumah tangganya, rumah tangga sakinah, ya, ketenangan. Ya, sange sakinah, Bu, tenang. Tania keluarga sakinah. Jadi, handphone, usmasaki HP ta takurangi. Jangan banyak membuka Facebook, jangan banyak membuka WA, jangan. Nasaba mega makkunrai makkokkoe nasolangi HP. Banyak. Tapi marepa ipessai HP na ne pessai lakkainna. Kalau makkunrai bisa nasapurana bawa motor ya ko Samarinda, Allah, mapeddi dekka ya ko Kalimantan. Engka ti pena sajanu pole, engka ti anu pole ke jama lakkainna jama-jama aku sida pena dedissang. Tahu mana mani lurus? Degaga komunikasi siba lakkainna. Iya mani robangan itu lima pa masih lebih mendi doa kena degaga melolongan. Apalagi jamaah haji. Kakama jamaah haji ku melo joka aja lalu tabawa HP kamera ko de tulle tahang ya. Jangan bawa HP kamera ke Saudi. Karena sekarang jamaah haji tidak bisa membedakan mana ibadah, mana ziarah. Ketika dia tawaf, dia selfie, itu keliru besar. Karena tawaf itu adalah sholat sunat tahiyatul masjid. Dan dia tidak bedakan itu. Pembimbing tidak tegur, mage, nasaba napromosikan travelna. Itu penting itu. Untung-untung mopa, Bu, ko jamaah haji lokkoro na selfie makkoro, kemudian bukan untuk riya, memang biasa kadang kani ko makkoko maga. Untung-untung mo, karena habis pahalanya, itu ayat. Mappulo juta dita passadia, tanrasa-rasang, tana mattajangi, nappa menreki, gara-gara HP bawang, pahala tidak ada sama sekali. Itu yang bahaya. Dan banyak sekarang, Pak. Maega. Makanya perempuan itu harus hati-hati. Masukkan garuk, masukkan ini kayak ini, itu yang selalu saya wasiatkan. Aja lalo, aja lalo. Makanya haji itu sekarang sia-sia karena itu. Depa nirulle, Pak Bu, nasaba ati, kecuali bagi yang sudah mampu bahwa memang hanya memberitahu keluarganya saja bahwa saya sudah menunaikan ini, tidak masalah. Tapi kalau untuk dibuka di ruang umum itu tidak boleh. Nasaba itu ibadah itu dihilangkan. Hakikat ibadah itu hilang. Dan saya yakin itu pasti masolang. Eganna anrasa-rasangatta pasipulungi duita. Yallang sarang kagaga cinnai anre tapi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: النكاح لسنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, semoga laleng atudangatta ri lalenna iya wenniwe engkai napassukku minasanna keluarga besar yang akan melaksanakan acara resepsi pernikahan. Nasaba iyako to hadere okko appabbottingangnge, Bapak Ibu sekalian, selalu di undangan itu engka yoki mohon doa restu. Dan itu yang penting. Jadi, magai iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe ri lalenna siddi haddese'na polokko alena pangulutta Jabir, makkeda iyako genne'i 40 tau, iko genne'i 40 tau, maka salah satu dari 40 itu adalah waliullah. Jaji iyatu tae ko genne'ni 40, sitongenna engka nawalli okko tu. Cuma dia adalah mastur, disembunyikan oleh Allah. Sampai-sampai namo alena de' to nisseng. Dan itu doanya diijabah. Makanya, iya ko engka tau mate, sunnah hukumnya yassempajangeng dicukupkan jumlahnya itu 40. Makkitu sitongenna. Na iya ko botting, pasti tidak kurang dari 40 orang yang hadir. Makanya, aja tasalai onrotta tudang, mulai pammulai tamata ku yawana sarapoiwe, nasaba de' nirisseng siapa di antara kita yang telah ditunjuk oleh Allah sebagai kekasihnya, tausahakangngi tillau doangengngi rumah tanggana alena keluargata, anakta, supaya naulle hadapi rumah tangganya dengan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, dan warahmah. Apa iyanaro paddoangeng tellue sukku siseng. Iyako makkadaki sakinah, diberikan ketenangan narekko engka sussana. Iyako makkadaki mawaddah, berarti kasih sayang karena cinta. Cinta itu nasaba nampa nitai mata. Iyako warahmah, dena gaga modele, tapi tuli sisappa mopa. Nah, iyanaro. Jadi lettu mato, mappammulai pammulanna, tengngana, lettu cappa'na. Iyanaro. Tapi iyako ki Facebook e nasingka ite samawa. Jadi mudah-mudahan keluarganya samawa. Ya bamiro. Nappa makkeda amin, gambara pala lima dua. Itu di Facebook dengan WA. Sebenarnya wedding tapatterru, aja na samawa toki, toki samarata. Sakinah, mawaddah, warahmah, dan takwa. Nah, itu. Jadi itu singkatan. Sitongenna, karena iya depa na pura akad nikah, iya depa na pura akad nikah, iyatu appabbottingengnge ini untuk penting kepada yang mau resepsi akad nikahnya besok. Jadi, iyatu bottingnge, akad nikah iyatu sitongenna mitsaqan ghaliza. Okko korangnge ikatan yang dikeramatkan. Makanya de tu gaga tau kawing de nabbarebba arona, namokka lima. Iya, pasti itu. Nasaba Puang Allah Ta'ala memetto taroi okko onrong matanrewe. Namanya mitsaqan ghaliza, ikatan yang dikeramatkan. Makanya untuk botting makkunraie, upasengngi, usahakangngi na engka jenne'ta pada saat ijab kabul. Istilahnya, ajenne'ki untuk ijab.